สวัสดีครับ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 ว้าวขอต้อนรับเข้าสู่รายการหน้าแห้งแสงทางโค้งอีก1 วันนะครับเป็นการไลฟ์ชนงานที่ ECB Forum นะครับถึงเรื่องการอภิปรายในหัวข้อ policy channel นะครับหยุดอย่าอันนั้นยังไม่มาเหรอมาแล้วนะมาแล้วทุกอย่างมาแล้วนะครับฉะนั้นวันนี้หนักหนาสาหัสอีกแน่นอนนะผมก็เตรียมตัวเตรียมใจเตรียมอะไรมาหมดละ เตรียมหมดถ้ากดตังเตรียมดังๆตังหมดนะครับสวัสดีทุกท่านครับสวัสดีครับฉะนั้นก็เตรียมตัวกันนะเดี๋ยวนะผมขอมีเสียงกันไม่มีเสียงเหรอมันก็มีเสียงเนี่ยยังไม่มามีเสียงแล้วนะครับยังไม่มาแต่สงสัยก็เดี๋ยวรอดูอีกทีนึงนะครับฉะนั้นรบกวน1แชร์ทุกแชร์วันนี้ซึ่งเสียดายทางด้านนู้นมันไม่มีกล้องคู่ตอนแรกมันมีกล้องคู่ทีมันมีกล้องคู่นั้นตอนแรกทำไมมันไม่มีวะคือถ้ามีกล้องคู่เนี่ยคุณจะได้เห็นกราฟเสร็จแล้วคุณจะได้เห็นหน้าผมด้วยไงแต่บังเอิญมันไม่มีกล้องคู่ก็เลยเห็นแต่หน้ากูพอนะครับแล้วไปดูกราฟด้วยแล้วกันตอนนี้ราคาทองคำเหวี่ยงเล็กน้อยนะครับถึงปานกลางฉะนั้น1แชร์ใครแชร์แล้วพิมพ์แชร์แล้วใครไม่แชร์มึงต้องแชร์นะครับเดี๋ยวขออนุญาตแป๊บเดี๋ยวนี่คืองานนะครับงานเดี๋ยวนะแป๊บหนึ่งมาแล้ววันนี้ไม่เราก็เขาเลยครับตายห่างกันแน่นอนฉะนั้นสวัสดีครับสวัสดีทุกท่านนะครับขออนุญาตลืมของบางเรื่องแชร์เลยนะครับแชร์แล้วมาเลยแชร์แล้วก็แชร์แล้วก็แชร์แล้วนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตเติมน้ำก่อนฉะนั้นวันนี้บอกเลยว่าจะมี3สหายนะครับที่มีนามว่าประธานธนาคารกลางไม่ว่าจะเป็นทั้ง ECB BOE และหรือประธานเฟดนะครับฉะนั้นสวัสดีครับ1แชร์ไปกดสีแดงกดเลยสีแดงกดอันนี้เลยนะสีแดงกดไลค์สีฟ้ากดแชร์นกกดลีและฟังทีกดเคาะหัวใจและแชร์ด้วยครับนี่ไม่เห็นกราฟนะครับต้องขออภัยด้วยจะให้เห็นกราฟจริงจะไม่เห็นหน้ากูไงฉะนั้นเดี๋ยวเรามาเหลากันแล้วคือทีเนี่ยข้อดีของมันคือข้อดีของมันคือมันแวะออกไปดูกราฟในมือถือได้ถ่ายได้นะครับถือมาเมื่อวานปิดหรือยังครับกูปิดก่อนขอโทษครับกูผิดเองฉะนั้นวันนี้นะครับเป็นอีก1 วันที่แหมใช้คำนี้แล้วกันเดี๋ยวผมขอเช็คเสียงก่อนนะครับเช็คเสียงเช็คท่าทางแล้วก็แชร์กันก่อนนะอย่าลืมนะ1แชร์นะลูกนะ1แชร์นะลูกนะแชร์กันด่วนแชร์กันด่วนแชร์ไม่ครบ100น้อยใจนะครับทำนี่กูเล่นเองมูเองซึ่งตอนนี้ไม่มีนะเดี๋ยวผมขออนุญาตลองดูเสียงอื่นก่อนนะครับว่ามันมีเสียงไหมเสียงตัวเองเลยเห็นนะเสียงตัวเองเลยโอเคมีเสียงโอเคมีเสียงเดี๋ยวรอดูเสียงอย่างอื่นโอเคพร้อมไม่พร้อมก็คือพร้อมก็คือไม่พร้อมนะครับเอาซึ่งวันนี้อย่าเพิ่งไปสังเกตสังการอะไรเพราะแน่ๆเราก็มาดูทางด้านของราคาต่างๆของตลาดก่อนนะครับสวัสดีครับทุกท่านครับใครแชร์แล้วพิมพ์แชร์แล้วแชร์น้อยโอ้ยสีแดงยูอะไรน่ะกดไลค์หน่อยดิรบกวนกดไลค์ด้วยนะครับหยอกทำไมวันนี้รู้สึกตื่นเต้นอะไรตื่นเต้นว่ากระผมจะหลุดเหวไหมต้องตื่นเต้นอย่างนี้นะครับกระผมจะหลุดเหวไหมหรือจะเหวต่อไปวันนี้ก็คือมี3 คน3 ท่านนะครับมีท่านไหนบ้างผมก็ขออนุญาตเอารูปนี้ขึ้นมานี่เดี๋ยวจะช่วงเหลือประมาณอีกประมาณ2 ทุ่มครึ่งนะครับก็จะขึ้นเวทีโดยที่จะเป็นเวทีลักษณะของการนั่งนะครับการนั่งฉะนั้นแม่คีย์เวิร์ดสำคัญของ
ช็อตนี้ใครอยากฟังกด1ครับใครอยากฟังกด1ครับไม่รู้ว่า4 คนไหมนะครับแต่ผมให้สำคัญนะครับสำคัญให้ความสำคัญกับฝั่งนี้นะครับสวัสดีทุกท่านสวัสดีครับใครอยากฟังกด1คีย์เวิร์ดสำคัญเลยนะครับก็คือถ้ามีพิธีกรอยู่คีย์เวิร์ดอยู่ที่พิธีกรครับวันนี้1 ชั่วโมงเพียวๆเลยนี่เห็นไหม1 ชั่วโมงเพียวๆเลยเนี่ยระหว่างเสียงมายังวะยังไม่มาระหว่าง2 ทุ่มครึ่งถึง3 ทุ่มครึ่งนะครับฉะนั้นอยู่ที่พิธีกรแหละครับพิธีกรครับอยู่ที่พิธีกรและคำถามจากคนอยากรู้เอาโอ้ยทางด้านของยูครับตอนนี้182ยังไงกดไลค์รัวๆหน่อยนะครับจานเข้ายังครับไปเข้ากันอย่างต่อฟังแก้อ่ะกดไลค์เลยนะครับตอนนี้183แล้วฟังโยกดไลค์ฟังฟ้ากดแชร์ฟังนกกดรีทวิตและฟังแดงติ๊กต็อกกดเคาะหัวใจและแชร์ด้วยนะครับนี่ลงนะครับสำคัญ3 ทหารเสือรอดู BOJ ด้วยนะครับEJ ของกูยาวมากเลยก็ต้องรอดูครับซึ่งแน่นอนมีคำถามแน่นอนจากทางบ้านย้ำอีกครั้งมีคำถามแน่นอนจากคนที่อยากคำถามแต่ขึ้นอยู่กับย้ำอีกครั้งนะขึ้นอยู่กับพิธีกรว่าพิธีกรจะถามใครก่อนยังก็ตอนนี้ก็ยังลุ้นอยู่ว่าอีป้าเนี่ยเข้ากลุ่มไลน์หรือยังอีป้าเนี่ยเข้ากลุ่มไลน์ยังคุณป้าเนี่ยเข้ากลุ่มไลน์หรือยังถ้าป้าเข้ากลุ่มไลน์แสดงว่าดูธงก่อนว่าธงป้าเนี่ยจะเข้ากลุ่มไลน์ฝั่งไหนหรือลุงวันนี้มาที่ ECB นะครับมาที่ ECB มาที่ไหนมาที่ ECB Forum ก็คือบ้านของป้าฉะนั้นหรือว่าลุงจะตามป้าก่อนวันนี้เฮ้ยฉะนั้นเพลงของปั๊บโปเตโต้ต้องเข้าแล้วนะครับรู้ว่าเสี่ยงแต่คงต้องขอลองใช่ไหมใช่ปั๊บโปเตโต้มั้ยดูเล่นมุกนะช่วยตบกันด้วยนะครับฉะนั้นสำคัญวันนี้นะครับย้ำอีกครั้งสำคัญวันนี้1 ชั่วโมงเต็มๆกับนั่นแหละเดี๋ยวก่อนหิวน้ำเว้ยขอโทษก้มละอ๋อนั่นมีแอดเหรอโอเคเอาแบ็กแอดโทษดูก็เล่นมุกมึงก็เล่นของก็เล่นด้วยเขานะอันนี้ก็ไปวงดูอันนี้ก็ไปวงบูโดกันนุ่นโอเคนี่คือรอสัญญาณมันมาแล้วแหละคือสัญญาณมาแล้วแหละถ้าอย่างเงี้ยสัญญาณมาแล้วแหละเพราะเขาประชุมเขามีการบรรยายและประชุมกันตั้งแต่เช้าตั้งแต่เมื่อวานนะครับก็นั่นแหละฮะทำเรื่องนะมีมาท่านบอกแอลทุกรายการแอลอะไรครับแอลกอฮอล์ว่ากันไปแท่งสูงหรือแท่งต่ำวันนี้แหมเล่นซะไฮโลกันเดียวหาเรื่องใส่คุกใส่ตารางใช้คำว่ายังถูทิศทางก่อนนะครับจานพอกับกถอนมั่นแล้วครับผู้ใหญ่ไม่ให้แต่งก็น่าจะถอนมั่นกันแล้วแหละนะครับตามข่าวนะครับมึงอะไรของมึงเนี่ยไม่ใช่ลุงตู่ไม่ใช่ครับไม่ใช่ครับไม่ใช่แหมเอาซะกูหวามเลยเงินเฟ้อออสเตรเลียลดลงแล้วคิดว่าเดือนหน้าจะคงดอกหรือเปล่าครับมีการส่งสัญญาณนะครับใช้คำว่ายังมีการส่งสัญญาณว่าอาจจะมีการคงดอกทำให้สกุลออสมีการปรับตัวอ่อนค่าระยะสั้นๆนะครับก็ระวังกันด้วยนะอุยดาเป็นไงครับแสดงว่าติดเย็นใช่ไหมล่ะใครติดเงินเย็นพิมพ์ยอยักษ์ครับผมใครอยากติดเงินเย็นต้องไปตู้เย็นจะติดเงินเย็นได้นะครับนะไปตู้เย็นติดเงินเย็นผมกดบายไม่ได้ครับของจานกดได้ไหมครับทำไมลึกนี่โอ้ยจะเตรียมก็ยังไม่ได้เตรียมนะดีก่อนโอ้ขอลืมทางด้านของแอปเขียว
เขียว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 คุยกันวัน3 ทหารเสือนี่โอ้เวรกรรมดูนะอยู่ไหนวะเนี่ยโอเคฝันดีครับอาจารย์มึงไปนอนเถอะไม่เขากำลังตื่นเต้นกันมึงไปนอนซะงั้นคุยกันวัน3 ทหารเสือนี่ปั๊บนี่มาแล้วนะครับทางด้านแอปเขียวก็มาแล้วด้วยนี่เปิดเลยครับจานเขียวแล้วผมเดาเลยครับยังไงดอลลาร์ก็วิ่งทางขวาครับคอนเฟิร์มมันจะวิ่งทางซ้ายได้ไงถ้าวิ่งทางซ้ายกูไม่เห็นแล้วหรอโอ้ยเขากระทุบทั้งตลาดเอาเงินคืนแบงค์เรียบร้อยสวัสดีครับเบลเทสไทยแลนด์เน้นหาไม่เน้นสาระจานไปน่านวันไหนครับน่านเนิ่มโอ้ดอลลาร์มันขึ้นทำไมทองมันขึ้นวะทองมันขึ้นวะเฮ้ยทุบแน่ลุงคงรักอะไรวะโกชัวบาทอ่อนธรรมดาครับเพราะว่าเนื่องด้วยเหตุการณ์ที่ไม่ปกติและกำลังโคลงเคลงกันนิดหน่อยนะสวัสดีทุกท่านนะสวัสดีครับ1 แชร์ได้ยังโอ้ยยูเนี่ยกดไลค์หน่อยเถอะกลับงามๆกดไลค์หน่อยเถอะเนาะกดแชร์เท่าไหร่ละเช็คแชร์ผมด้วยนะครับตอนนี้อยู่ด้วยกันทั้งหมด 1,900 ท่านรวมทั้งทีด้วยและรวมทั้งทวิตเดี๋ยวขอดูทางฝั่งนี้กันรวมทั้งทีด้วยรวมทั้งฟังเสียงที่กลุ่มลอลิงด้วยนะครับกลุ่มลอลิงเขียวทำไมถึงบอกไม่ได้วะเดี๋ยวแม่งทีมันบล็อกอีกกลุ่มลอลิงเขียวนะครับแล้วก็แอปเดี๋ยวใช้คำว่าไม่ได้แล้วก็กลุ่มนกนะลำบากใจเหลือเกินเก่าอีก36 ท่านนะครับรวมทั้งหมดโดยประมาณก็อยู่ที่ 2,200 ท่านมาวันนี้2 ทุ่มครึ่งถึง3 ทุ่มครึ่งแค่นั้นเองครับชั่วโมงเดียวไม่มีอะไรมากฉะนั้นบอกเลยว่าอาจจะเป็นอีก1 คีย์เวิร์ดที่นักลงทุนจับตาจับยายจับคุณอาจับคุณลุงจับคุณอะไรก็ตามมาดูว่าเฟดจะพูดเหมือนเดิมไหมหรือเฟดจะเบี่ยงประเด็นไปหาป้าเพราะป้าลุงบอกลงป้าบอกขึ้นนะครับฉะนั้นตอนนี้ก็ต้องรอดูเพราะมีการเปิดตลาดสหรัฐแล้วหุ้นร่วงเลยทองขึ้นดอลลาร์อ่อนค่าอะไรของมึงเนี่ยอะไรของมึง20:30แล้วนะครับยังไม่มีสัญญาณอะไรใดๆทั้งสิ้นรอป้ามาก่อนใครพร้อมพิมพ์พร้อมนะครับกลุ่มเยนอ่อนน่าซื้อไหมครับต้องถามว่าเยนอ่อนน่าซื้อไหมอ่อนเอาไปทำอะไรนี่หยอกข่าวมาแล้วเหรอเนี่ยก็อยู่เนี่ยทำไมผมไม่มาอยู่เนี่ยข่าวยังไม่มาลูกยังไม่มีใครเลยขอดูทวิตเตอร์ก่อนโอ้ยขอโทษขอดูนกก่อนไม่มีนะยังบ่มีเตื้อเด้อยังไม่มีครับมันมีแค่ประธานาธิบดีโจไบเดนวันนี้ policy panel นะครับอ้าวเดี๋ยวนะเฮ้ยมันก็โผล่ใน YouTube ป่ะวะเดี๋ยวนะมายังเนี่ยเดี๋ยวหรือว่าไม่ใช่ช่องนี้ก็ช่องนี้นี่เมื่อกี้ก็เต็มที่กับช่องนี้นี่เดี๋ยวนะเนี่ยอันนี้แหละทองไปก่อนแล้วอะไรของคุณเนี่ยโอ้ลืมอีก1 ท่านนะครับ policy panel มาครบผมรีทวิตก่อนมีหัวข้ออะไรบ้างวะหรือต้องดูอันนี้ก็อันเดียวกันนี้อันเดียวกันท้องไปก่อนแล้วอะไรกันเนี่ยครับผมรีทวิตไปแล้วนะก็คือทางด้านของเดี๋ยวนะ3นะโอ้โหเฮ้ยเดี๋ยวดิตกใจอ๋อมีสาวสวยคนหนึ่งครับ
ที่เป็นผมใช้คำนี้ที่เป็นเป็นเขาเรียกว่าอะไรนะมีสาวสวยท่านหนึ่งเป็นพิธีกรเป็นผู้ประกาศข่าวจาก CNBC ครับแต่ตอนนี้กูยังไม่เห็นสัญญาณมาเลยเว้ยนี่สาวสวยคนนี้จำได้ดูตลอดเวลาเลยครับ CNBC เรียกว่าเป็น FC คนหนึ่งนะครับแต่ที่แน่ทองขึ้นทำไมใช้คำว่ายกก่อนถือว่าอ่อยให้นะครับก็โอ้วันนี้มีคุณคุโรดะเนี่ยเป็นครั้งแรกนะครับที่มาออกหน้าออกตาฉะนั้นรอลุ้นครับโอ้ยพิธีอะไรนะเฮ้ยแต่ที่อะไรวะเนี่ยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวขอไปดู policy maker ก่อน policy ก่อนไม่มีนี่เนี่ยอยู่นี่แหละยังไม่มาเลยสัญญาณเฮ้ยอย่าหลอกกันดิเฮ้ยสัญญาณมายังขอดูช่อง Bloomberg ก่อนช่อง Bloomberg ก่อนว่าเขามีไหมหรือ CNBC มีไหมมันต้องมาแล้วดิมาดู CNBC ก่อนนะครับ Section View Resume Shortly หรือ Bloomberg เขาถ่ายวะซูนในฝั่งของ CNBC ก็ยังบอกเลยว่าเนี่ย CNBC ก็บอกว่ารอเนี่ย CNBC เขาบอกรอคุณซาร่าพูดนะครับเรียกว่าเป็นสปีกเกอร์วิทกับคุณลุงโจโรมเวลประกาศแล้วก็ BOJ แล้วก็ BOE แสดงว่ายังไม่มาสายนะเรากูร้อนแต่เช้าแล้วนะมาสายแล้วเราโอเคยังไม่มาครับยังไม่มาโอเคแต่ทองไปก่อนแล้วมาสายนี่เกี่ยวกับทองขึ้นด้วยเหรอวะเฮ้ยมาสายนี่ทองขึ้นนะเฮ้ยอะไรวะเนี่ยช่องนี้แหละครับช่องนี้แหละเพราะว่าทางของ ECB ก็ช่องเดียวกันในช่องเดียวกันนะครับใครพร้อมพิมพ์พร้อม1แชร์กดไลค์ด้วยโอ้ยกดตัวยูกดคนละไลค์นะครับส่วนฟ้าแอปฟ้าให้กดคนละแชร์แอปไม่ได้เรียกแอปก็ไม่ได้เดี๋ยวกูโดนอีกสีนกนะครับกลุ่มนกกับคนละลีลีเธอลีนะครับไม่หลุดนะถ้าถ้อยแถลงอยู่นี่หลุดที่ผมเห็นนะถ้าถ้อยแถลงหลุดนี่ผมก็ต้องเห็นแล้วแหละมามันไม่ใช่เพราะว่าโดยธรรมชาติแล้วเนี่ยมันจะเป็นคำถามจากโอเคฝั่งของเฟดและ ECB ประกาศซึ่งกำลังจะเริ่มขึ้นยังไม่มีข้อสังเกตที่เตรียมไว้นะครับใจเย็นทักทายกันก่อนครับระหว่างรอBOJ มาวันนี้นะครับมาครบเลยครบองค์เลยเรียกว่ารวมญาติกันเลยทีเดียวไม่รู้จะรวมญาติไปทำไมเขาจะต้องรวมญาติในที่นี่มีพิธีกรสาวพิธีกรคุณซาร่าทางด้านของ CNBC นะครับคุณซาร่าไม่ซาร่าอย่าเลื่อนนะซาร่ารออยู่เลยซาร่ามีครบเลยนะครับซ้ายมือสุดเบตลี่นะครับประธานธนาคารกลางอังกฤษตรงกลางไม่ต้องพูดถึงครับป้าลากาดหรือเราเรียกสั้นๆว่าคุณป้าลาก่อยนะครับฝั่งของคนกลางก็คือคุณเจโรมพาเวลหรือคุณลุงเจพาวนะครับส่วนก็จะมีเน็บนิดๆก็คือเชื่อว่าคุณลุงจรูนพาเร็วนะครับคุณลุงจรูนพาเร็วนะไม่ใช่ลอลิงเร็วนะครับทางด้านของคุโรดะครับไม่ใช่อุเอดะก็เป็นBank of Japan ก็คือผู้ว่าการธนาคารกลางญี่ปุ่นนี่นะครับสัญญาณก็ไม่มาสักทีนะนานแล้วเหมือนเริ่มเปลี่ยนฉากแล้วนะครับสวัสดีครับทั้งทุกช่องทางเลยได้กำไรมาแล้วต้องทำยังไงครับอาจารย์คุณออกจากไลฟ์เลยครับแต่ละคนขิงเหลือเกินตอนลงมาเนี่ยขิงกูปิดก่อนซะงั้นคุณป้าลาหันเอาคุณลุงพาเซลคุณลุงจโรมพาเซลถูกต้องครับถูกต้องคุณลุงจโรมพาเซลคุณลุงจโรมพาเซลครับ
คือแม่งลงอย่างเดียวอะแต่ขึ้นดอกอย่างเดียวอะไม่อะไรสักอย่างเลยอะมาหรือยังเนี่ยเฮ้ยเขารออยู่เฮ้ยลุงเฮ้ยมาหรือยังเนี่ยเฮ้ยจานออกมายังครับมาแล้วใครพร้อมพิมพ์พอพันเดี๋ยวก่อนขอเช็คเสียงเช็คปึ๊บ How long will policies have to stay in restrictive territory to bring inflation back to institutions' 2% goals? โอ้โห Is it possible to do ย้ำนะ so without creating เดี๋ยวใส่หูฟังก่อนย้ำนะ Ladies and gentlemen, the members of our next panel will bear a great deal of responsibility for bringing inflation back down to 2, and not only that, but keeping it there. Sarah Eisen, Anchor at CNBC, เป็น will be ผู้สื่อข่าว moderating CNBC this session. Sarah, over to you. Thank you so much, Claire. And let me just say, as a business and financial journalist who started มา out ครบ in foreign จบที่เดียว exchange, this is pretty much as good as it gets. So thank you for having me talking to the Big Four today. And what I love, Big I'm Four, excited for this real Big Four. conversation because it's always fun when everybody's in different places and going at different speeds and maybe disagreeing, if you dare to do so today. So thank you all. President Lagarde, I'll start with you as the host of this meeting. On the View from Europe, I'm curious where all of you are in terms of this policy path. We've certainly seen a fight against inflation. You've been very clear that there's more work to do. How much more? Thank you so much, Sarah. It's very nice having you in this closing moment. And I'll take this opportunity to thank all the contributors, those who have prepared papers, those who have worked with the presenters, and all the members. It's been really, really a rich conference, and I want to thank you. So, as far as the European Central Bank is concerned and the Euro system at large, we have covered a lot of ground. We have increased our interest rates by no less than 400 basis points in very short order, less than a year, and we still have ground to cover. And I think that, as I said earlier on, we are data dependent. We will decide on a meeting-by-meeting basis, but we know that we have ground to cover, and if our baseline stands, then we also know that we will very likely hike again in July. What about September? That I will not tell you, and for a very simple reason that I just mentioned. We are data dependent. We'll decide meeting by meeting, and we'll tell you. For the September meeting, we will have received a lot more data, information, survey results, and it's going to be another projection meeting prepared by the staff of the ECB. So we will have a lot in our hands to make our decision. Governor Bailey, you surprised the market recently, raising interest rates by 50. You did a double. Why did you feel the need to do that? Well, it really picks up on the theme that Christine just developed. First of all, I mean, the UK economy... พูดถึงว่าเซอร์ไพรส์มากคุณขึ้น50 basis point เนี่ยเดี๋ยวดูคำตอบ I mean, there's many good aspects to that. But what goes with that resilience is signs of a very tight labour market, which is showing through in pay awards, but also showing through, I mean, we've got an unemployment rate of 3.8%, which is historically right at the low end. So that resilience is coming through that way. But when we looked at again, to Christine's point, when we looked at the data, because we too are being driven by evidence at the moment, the cumulative data, both particularly on the labour market and on the inflation release we had, which to us showed clear signs of persistence, caused us to conclude that we had to make really quite a strong move at that point. It was justified. My own view on that was, if we were really of the view that we were going to do 25, and then we were really sort of based on 25 based on the evidence we'd seen, it was better to do the 50. And then we will, as Christine said, we will be evidence driven. So we will wait for the next set of evidence for our next meeting, which, to Christine's point again, will also be one where we'll have a full forecast. Have you received a lot of flack for the move? Well, I think at the moment I can understand why there are critics of us and central banks. We have a job to do. I'm very clear that our job, almost very clear, I think our job
is to return inflation to target, and we will do what is necessary. I understand the concerns that go with that, but I'm afraid I always have to say that it is a worse outcome if we don't get inflation back to target. Something I know you've all been saying. Chair Powell, you've said it many times, and yet you paused, but you're not calling it a pause, and you're not calling it a skip. เจ๊พาว So what are we calling it? Well, first of all, so thank you, and Christine, thanks for hosting us here in Sintra. So what we're calling it is maintaining the level of the federal funds rate at its current level for this meeting. Thank you. And we did that. If you think about it, we've raised the federal funds rate by 500 basis points since a little more than a year ago, and we think so. We've come a long way. We also think that there's more tightening power coming through. Really, policy hasn't been restrictive for very long. We started at negative real interest rates, and we've now moved up to where we actually are in restrictive territory, but we haven't been there very long. So we believe there's more restriction coming. And what's really driving it, to Andrew's point and Christine's as well, is very strong labor market. We've got a labor market that, where jobs are being created, there's strong wage gains, and that's driving spending, driving real incomes and driving spending, which is driving more demand and continuing to drive labor market. So the labor market is really pulling the economy. And my colleagues and I, as you will know, wrote down in our SEP 2 more additional rate hikes. The median was quite a strong majority, actually wanted 2 or more rate hikes. And the reason for that was, if you look at the data over the last quarter, what you see is stronger than expected growth, a tighter than expected labor market, and higher than expected inflation. So that tells us that although policy is restrictive, it's not, may not be restrictive enough, and it has not been restrictive for long enough. So I don't get why you didn't raise rates at the last meeting, especially I think that it was a unanimous decision to hold rates steady. ยังคงพูดเหมือนเดิมว่า2 ครั้ง They still need to go farther on raising rates. It's really just, as you get closer and closer to the goal, what we're aiming for is a stance of policy that's sufficiently restrictive to bring inflation down to 2% over time. As you get closer to that, you get closer to the place where the risks become more in balance. So, we did 4 75 basis point hikes in a row starting in June of last year. In December, we moved down to 50. Then we did 3 consecutive 25 basis point hikes. So this is really just a continuation. We're going to move the decisions a little bit, make them with a little bit more time in between them, in an effort to get more information from the data to see how much restraint is really coming from these, through the pipeline from rate hikes that we only made now, in many cases, 6, 8, 9 months ago. So that's why we did it. So maybe in every other meeting hike. We've not decided that. So the only thing we decided was not to raise rates at the June meeting. We have not made a decision to go to that. It may work out that way. It may not work out that way, but I wouldn't take, moving at consecutive meetings off the table at all. I'm trying. Governor Ueda. First of all, it's great to talk to you. We haven't heard much from you outside of your policy meetings in Japan. I think the world wants to know why you're the global outlier here. You have decided to maintain your easier monetary policy in the face of rising inflation. Why? So, simple answer. เย็นฟังด้วยนะ Although the headlining rate of inflation is about 3%. คุณลุงบอกว่ายังไงก็ตามไม่เคลื่อนไหวนอกโต๊ะนอกผมใช้คำว่านอกเทเบิลยังคง2 ครั้งงงไหม That's why we are keeping policy unchanged at the moment. Even though we've seen measures including core, right? ไม่เคลื่อนไหวนอกโต๊ะไม่เคลื่อนไหวนอกโต๊ะคำสุดท้ายabout 2%. คิดว่าไงBut let's say let's look at ไม่เคลื่อนไหวนอกโต๊ะincreasing wages. คุณลุงจรงพลนี่แข็งกร้าวเหลือเกิน Which is an important determinant of underlying inflation. It has risen. ทองลง is now running. ไม่เคลื่อนไหวนอกโต๊ะคิดดูถาม Now, if you want a 2% inflation rate, wage inflation that's consistent with that would be slightly or well above 2% if you assume productivity growth rate is positive. So there's still some distance to go, we think. And as a result of your policy being different than all these policies of your colleagues, the yen has gotten very weak and continues to weaken by the minute. Is it too weak?
Well, the yen is being influenced by many factors other than เขาบอกว่าทำไมเยนอ่อนค่าเกินไปเนี่ยยังไง including the policies of these three banks. So we'll see. We monitor the situation very carefully. Monitoring the situation for intervention purposes. No, it's the jurisdiction of the Ministry of Finance. Decisions on intervention. President Lagarde, how much would you like to see inflation moderate from these levels? Because we've already seen a nice moderation. For you to feel comfortable taking a pause or potentially going the other way. Well, this is not what we're considering at the moment, okay? But if I look back at what we've covered, inflation was, I think the highest reading we had was 10.3. We are now at 6.1 headline. Core has moved a bit down, but we are really looking at both headlines, which is the measurement that we have agreed in our strategy and that is visible for people, for the consumers of Europe, but we're also looking at underlying inflation. And on that front, we are not seeing enough tangible evidence of the fact that underlying inflation, particularly the domestic prices, are stabilizing and moving down. So we're looking at as many measures คือป้าบอกว่ายังคงต้องดูในกลยุทธ์ว่าให้ดู headline inflation restrictive territory for long enough so that we are confident that we reach our 2% medium-term target. Why is it so sticky, Governor Bailey? And why is your inflation rate higher? ลุงบอกลงป้าบอกขึ้นนี่สุดเลยเต็ม headline and core for a moment. So with headline inflation, I do expect it to come down markedly this year, as we've been expecting for some time. And a lot of that is to do with the fact that the unwind of energy measures in the UK is on a sort of somewhat longer track, so that we will see some quite sort of discrete sort of jumps down in headline inflation in the UK throughout the rest of this year. And indeed, actually, energy prices are now somewhat weaker anyway than we thought they would be quite recently. So it's core that's the issue, just as Christine has said. Core is much stickier. I think I come back to the labour market again. We have a very, very robust labour market and strong labour market in the UK. One of the striking things about the UK is that the size of the labour force is smaller than it was at the outbreak of COVID. So we have had a shrinkage of the labour force. We're seeing some reversal of that now, but we're still not back to where we were pre-COVID. So that is causing the position of the labour market to be very tight. And I see this when I go around the country talking to firms, because I think what they say to me very frequently is that their plan is to retain labour as much as they can, even in the event of a downturn, because they've been concerned and it's been difficult to recruit labour. So that's certainly taking place. I would say there's a backdrop of a very tight labour market going on. Is it Brexit related also? I don't think Brexit is a part of that labour market story. I think a lot more of it is actually to do with, frankly, the response to COVID. I mean, we've seen people. The UK is a little unusual in this respect. We've seen people come out of the labour force during the COVID period. Other countries have tended to see that position reverse more quickly and more strongly than we've seen in the UK. Governor Ueda, when it comes to the inflation path for you, I mean, I know you'd like to see it continue to rise from here, right? What would it take for you to really strongly consider abandoning the yield curve control and negative rates? So we have a forecast or a projection of inflation path that looks like it's going to go down for a while toward the end of this year on declines in import prices, and it's spill over to domestic prices. And from there on, we are forecasting some increase in the rate of inflation, 8 to 24. But we are less confident about the second part. If we become reasonably sure about the second part is going to happen, that will be a reason for our policy change. If you see a steady increase. If we are reasonably sure that the second part of the forecast is going to. But didn't you learn from these three that inflation turned out to be not transitory? Excuse me? I mean, wasn't one of the lessons from the last year that inflation wasn't transitory and that there are some elements and it was not?
and that there are some elements of it that are sticking and proving difficult to fight. Right. So the second part is the sticky part, but it's still, as I said, we think less than 2%. We hope to make sure that it's going to go up to 2%. Chair Powell, we've seen some progress in the U.S. Certainly, if you look at the headline CPI from 9% down to 4%. I know you're focused on core, but what would make you feel better about it, that you could remain on hold? So the progress on headline inflation coming down is certainly welcome and ought to help keep inflation expectations anchored. But I think it actually helps to think about core inflation broken into three pieces. The first of which is goods inflation. And we've seen goods inflation coming down for 6 months now. And that's because supply chains are improving, the shortages are more or less gone, and also because consumption is moving back to services and away from goods. So that part of the story makes sense. Housing services is the next piece, and between that and goods, you have a little bit less than half of the total index. And you see now the new rents that are coming in are at lower increases or no increase, and so there's significant disinflation in the pipeline there, but it's going to take 12 months or 18 months to get there. The place where we haven't really seen much progress is in non-housing services, which is a little more than half of our core PCE inflation index, and that's hotel services, travel services, food service, financial services, healthcare, those things. It's a generally very labor intensive. Some of it's quite cyclical sensitive, but some of it's not. The point is, that's where we're not seeing a lot of progress yet, and the reason is that one explanation for it is that labor costs are really the biggest factor by far in most parts of that sector, and so what we need to see, we've seen a lot of signs of softening in the labor market, but it's just kind of beginning. We need to see a better alignment of supply and demand in the labor market, and see more softening in labor market conditions so that inflationary pressures in that sector can also begin to subside. Are you surprised that hasn't happened yet after 500 basis points of tightening already in a little over a year? Yes, I think widely it's been surprising that inflation has been this persistent, but I think the bottom line is that policy hasn't been restrictive enough for long enough to start to see those effects. And the service sector is not especially interest rate sensitive, by the way, as opposed to, for example, the goods sector. So we wouldn't expect it to be the first to be affected, but we would ultimately expect, as demand softens and as labor market conditions go more into balance between supply and demand, we would expect to see inflationary pressures subside in that sector as well. Do you guys coordinate? Do you talk amongst yourselves? Yeah, of course we do. I mean, do you call before policy meetings? Can I just want to follow up on what Jay said, คุณโทรหากันไหมใน policy แบบนี้ ดู and I think that the มึงอยู่ในกลุ่มไลน์กันไหม issue where we have an expected catch down where manufacturing eventually will align, or services will align on manufacturing, and that would be the logical consequence of the lag time that it takes for services to align with manufacturing and to see prices go down in that sector. The catch up is that of labor, because it is, as Jay said, labor intensive. It's generally relatively low productivity and low skilled jobs in those sectors, and also those jobs that are going to seek the catching up with pre-COVID times. And how that catch down, catch up will be resolved is going to be critically important for where inflation is heading. Because if we see inflation going down in that service sector, and movement of wages while increasing at a moderate pace, then we would be in a relatively good place. But that is totally question mark for the moment. Yeah, it sort of raises the question, Chair Powell, about whether we need to see a much higher unemployment rate in the U.S., and you're all dealing with a tight labor market, to finally really break inflation. So, that the way we think about that is that there seems to be a path still for labor market conditions to soften and for demand and supply to get back into balance without the kind of large job losses that have happened in many prior cycles. And the reason for that is
the level of job openings that still exist in the labor market. So it's still set 1.7 job openings for every person who counts as unemployed. That has been coming down. It's come actually the number of job openings has come down now by almost 2 million. And what you're seeing is wage pressures. They're still high, but they're definitely coming down. You're seeing surveys of workers and businesses suggest that the labor market is not as tight as it was a year or two ago. So you're seeing a job creation is beginning to come down. There are a number of indicia that would suggest that we're getting the softening that we need. We're getting it slower than we expected, but nonetheless it's happening. So it's still a possibility there. But it's so uncertain right now that in my view, the least unlikely case is that we do find our way to better balance without a really severe downturn. I think there's a significant probability that there will be a downturn as well, though. But it's not to me the most likely case. คีย์สำคัญยังไม่มีคีย์สำคัญ Or just this, I wasn't even thinking of hard landing. I was thinking of even a recession. To me, it's not the most likely case, but it's certainly possible. And of course, many forecasters do predict that. Is Europe in recession, President Lagarde? I mean, we've seen 2 negative quarters of GDP. I think the first recession 23 was actually completely flat. Wasn't negative. So technically, I think you could argue that we did not see a recession, but it's stagnant, to say the least. And the expectations for Q2, particularly in the industrial sector, if I look at PMI numbers, are not particularly are not giving us great hope that there will be a strong recovery. We see a second half of 23 up from the first half, certainly, but moderate. We have a 0.9 forecast for the whole year. Do you agree with Chair Powell? Do you think you can get away with this tightening cycle without dragging Europe into recession? Our baseline does not include a recession, but it's part of the risk out there. Are you willing to tolerate a recession? Well, the interesting thing for us is that if you go back to last November, when we did a forecast, we were predicting quite a long but quite shallow recession. And the economy, as I said earlier, has turned out to be much more resilient so far. Now, I think you can sort of point to a number of things that underlie that. One of the things I would point to is that we've had a very sharp fall in energy prices in Europe. And that obviously has helped with the whole question of the terms of trade shock that we've been having. It's done quite a bit to reverse that terms of trade shock, and that feeds through international. So I'm not surprised that we've had this reversal in one sense. What was surprising, but actually very helpful, was that, of course, we did have this big fall in energy prices and a much better winter, frankly, than we thought we would have. So, we're going through this year now in a more resilient position than I expected. So we're not forecasting it, but obviously we have to watch it very carefully. How's the Japanese economy faring? I mean, it's very exciting if you look at the Japanese stock market at a 30-decade high. What's happening fundamentally? It's doing very well. I mean, apart from the contribution from some inventory investment, domestic economy is expanding at a pace slightly above potential, I think, driven by pent-up demand. We relaxed pandemic-related restrictions in May, and this is stimulating consumption and investment. There's also green DX-related business fixed investment taking place. So investment is fairly strong at the moment. We think the economy is going to expand at slightly above potential for some time. But there's, of course, a lot of uncertainties going forward, including what may happen in Europe and the United States. I asked if you guys coordinated or talked about monetary policy before. I mean, does that happen? Should it be more coordinated? Because you're all doing different things right now. Well, I mean, if I start, obviously what we don't do is say, what shall we do? What shall you do? Because we're all setting the monetary policy for our areas, and that's the law in all of our areas actually. So we don't do that, but we do talk a lot, and I think it's important. I mean, it's important at all times. คุณซาร่าเขาบอกว่าควรประสานกันไหมในการขึ้นดอกเบี้ย Because we're facing such big global shocks. คือบางประเด็นมันไม่เกี่ยวข้องไง they differ a little bit. บางประเด็นไม่เกี่ยวข้อง impact and their effect. ตอนนี้จะมีการพูดกันถึง 2-3 ทุ่มครึ่งแค่นั้น
เมื่อกี้ชัดเจนลุงยังคงบ่งชี้ว่ากระผมยังคงต้องทำเหมือนเดิมไม่เพิ่มเติมนอกโต๊ะอันนี้คือคำถามสุดท้ายส่วนป้ายังคงบอกว่าต้อง meeting by meeting ย้ำนะครับต้อง meeting by meeting เท่านั้นและยังคงจะต้องดู headline inflation เท่านั้นลุงบอกลงป้าบอกขึ้นเหมือนพูดกันตามภาษาคนแก่ยังไงก็ไม่รู้ No, you don't. You're เดี๋ยวเราจะสรุปกันนะครับ You've had a very tight labor market for a long time in Japan, even before ปล่อย COVID. ไปก่อน Yes. Demographics is working in a way to tighten the labor market for quite a long while, and it's going to continue this way for a while. I mean, the economic conversation, it gets into an interesting question, Chair Powell, where now we're wondering, you know, easier to fight inflation last year when the economy was doing better. But now that we're seeing signs of softness and weakness in manufacturing, and you mentioned the labor market starting to cool off, about overdoing it and the risk of overdoing it. Do you wonder about that, or you're still just focused on inflation? Let me say the U.S. economy has actually been quite resilient, and the data that we're still seeing, including since the last meeting, still is consistent with with an economy that's resilient and growing, albeit at a modest pace. As I mentioned earlier, though, yes, there was no question. The first question was how fast should we go, and we went pretty fast, and we got to a level that we believe is restrictive. We're in restrictive territory. If you take the federal funds rate and you subtract some forward-looking measure of expected inflation, you'll get a significantly positive real rate, meaning we're probably in restrictive territory. So, and I think we have steadily slowed the pace of our moves, and it's appropriate to do so for one reason, because the more information we get, the better decisions we'll make. The risks of doing too much versus doing too little become more in balance. I wouldn't say they're in balance yet, but they're becoming closer to balance. I still believe and the committee clearly believes that there's more work to do, that there are more rate hikes that are likely to be appropriate, though. So you think the risk is still of doing too little and not getting control of inflation? Yes, and of course But inflation expectations are, I don't have to tell you, very well anchored. No, but the thing with the risks is that there may be social costs associated with restoring price stability. The social costs of failing to restore price stability will be higher in almost all likely cases. We've seen what that looks like, and it's just something that we have to do. It's the one of the principal things that society counts on us to accomplish, and I think we all feel committed to accomplishing it. It is of course a good thing that inflation expectations have remained anchored all this time, but our understanding of inflation expectations is not a precise one, and the longer inflation remains high, the more risk there is that inflation will become entrenched in the economy. So we have to, the passage of time is not our friend here. What about a higher inflation target? I know none of you want to talk about that, but on Wall Street, there's this idea that a lot of things are changing in our economy structurally. The onshoring of supply chains and chip plants and all of that is going to be expensive and could permanently create higher inflation rates. Couldn't it, President Lagarde? Well, at this point in time, and given the fight that we lead against inflation, the yardsticks that there is, the strategy that we've agreed, the expectations that we have, and the inflation targeting, as it has been said, there is no way that any of us, I think, would consider changing the gatepost halfway or more than halfway through that journey. I think it's wonderful to have a forum like Sintra, which brings together academics and other than policymakers to actually consider those ideas and to explore them and to weigh the cost and benefit and all the rest of it. But at this point in time, I think we have to be as persistent as inflation is persistent, and we have to be resolute and decided and determined in reaching the target that we have set, and not debate the target as we are running that race. But it does raise the question, Governor Bailey, about how far inflation will come down to. It does, but let me reinforce what Christine said.
what is the inflation target? It is the definition and practice of price stability. In our legislation, it is what price stability is taken to be. That is the 2% target. And I don't think anything has changed in terms of what we mean by price stability. And I think that's a very important point to start with. It's the anchor that we have to always maintain. Now, in terms of bringing it down, yes, I mean, we're facing, have faced and are facing the biggest challenge for a very long time. But we have to meet that challenge. I don't think it is the right thing to do to say, well, this is all a bit difficult. Let's change the target. I really don't think that is the right thing to do. I think that would be a very bad thing to do. And I think, although I very much agree. ยังไม่มีประเด็นสำคัญถึงแม้ว่าพูดถึงเงินเฟ้อก็ตามนะครับป้าก็เลี่ยงตอบเขาถามว่าเงินเฟ้อนี่อยู่สูงสุดและนานถาวรไหมเลี่ยงตอบหมดเลย But also, fundamentally changing what we mean by price stability when there's no good reason to do that, I think would just be the wrong thing. How do you read, Governor Ueda, the inflation expectations? Because they've crept up in Japan as well. Yes. We've been for a long time trapped in a zero inflation expectations equilibrium. So we've been trying very hard to move this to a 2% inflation, 2% expectations equilibrium. To do so, we had to de-anchor expectations from zero, raise inflation expectations, and in the future, we'll have to re-anchor them at 2%. สวัสดีครับน้องชินครับสวัสดีครับ formidable task. And now we are seeing signs that inflation expectations are rising. But as I said, not to the extent that we are fully in the 2% inflation expectations equivalent. It also raises the question, you mentioned the labor market and some of the post-COVID changes about just how COVID has distorted the data and has made travel, for instance, so strong for so long. พูดถึง labor market หลังจากโควิด Chair Powell, how you look at the COVID impact on the economy and how it's changed the way you make forecasts and you think about what's happening right now. Well, I think there are changes, and we don't know how persistent they will be. Certainly, work from home, and you can see the effect on commercial real estate, particularly office real estate, and the surrounding retail that's suffering in many major cities. We don't know how long that will last. It feels like some part of that will be persistent and will last. You mentioned the data as well. We've I guess response rates to a lot of the data that we collect and the other organizations collect, the response rates have gone down, and you're seeing a lot of volatility in some of these data series. More so, I would say, more so than we've seen historically. So the data are even a little bit foggier than they usually are. But we'll be, in terms of what the effects of COVID, it's going to have long-term effects on the economy. There may be loss of productivity. There's certainly been for a generation of kids some loss of education and training. I think it's hard to say how persistent all this will be. What is your level of concern of commercial real estate, since you mentioned it in the U.S.? อยากที่จะบอกว่า it's something that we, of course, are watching carefully. The way it is, เหมือนเดิมครับ the large banks don't have large concentrations of commercial real estate, so that's a good place to start. เหมือนเดิมครับ a surprisingly large part of exposure to commercial real estate is in the banks that have under 100 billion. But there, the worry is more banks that have a high concentration, relatively few. So it's something that we're carefully monitoring. We're in, bank supervision has a playbook for this. So supervisors are talking to banks about their concentration in real estate and, what can they do and how do they manage themselves out of this. It's something that we're well aware of. It's not a surprise, and, we're focusing on it. Is it one of the reasons you were cautious in the last meeting? Commercial real estate? I wouldn't say so. No, I just, generally speaking, it was at the last meeting, it was about, what's in the pipeline, how far we've come, what's in the pipeline. I will also say that the bank stress that would part of the decision in my thinking anyway was the bank stress that we experienced earlier this year. There's a fair amount of research showing that when something like that happens, bank credit availability and credit can move down a little bit with a bit of a lag. So
we're watching carefully to see whether that does appear. Of course, tightening in financial conditions is what we're doing intentionally. So we have seen bank credit conditions tighten. The question is, and that's what we're trying to achieve. The question is there another channel of that or a greater amount of that coming from what happened in March? We don't really see any evidence of that, but I think that's certainly in the back of my mind to see whether we do see that. Yeah, it gets into the question about lags. How long are lags, Governor Bailey? And do you expect to see more? It's a very interesting question in terms of the transmission of our monetary policy ลุงนี่ decisions. So ใช้ว่าแข็งเลย I can just แข็ง illustrate เหลือเกิน the UK case. ยังไม่ It's ป not รี the only ปาก part of แบ the บ transmission mechanism, let me be clear. BOE ไม่ต้องนับนะครับ BOE นี่รู้สึกส่งสัญญาณเริ่มคงดอกแล้วครับ So we've seen a big ค่าเงิน structural ปอนด์จะอ่อน change ค่าเรื่อยๆนะครับ in the แต่ว่า market since the last tightening cycle of monetary policy, which of course, accepting passage of time, was about 20 years ago. Actually. ลุงนี่ไม่สู้จริงๆไม่สู้ที่จะส่งสัญญาณใดๆเลยยังคงขึงขังเหมือนเดิมขึงขังเหมือนเดิมลงขึงขังเหมือนเดิมครับ It's not a US style fixed rate mortgage market. It's a much shorter. ในการต่อไม่ว่าจะเป็นทั้ง So the average term is often around 5 years. labor market But we know and we think around about 85% of the stock of UK mortgages are now in that part of the market. So we know that the transmission of monetary policy is going to be slower as a result. Because obviously it depends upon the sort of the timing and the sequence of those fixed terms coming to an end often. ไปเละๆแล้ว So we have to judge that. I mean, it's another factor, another sort of element of uncertainty that we have to judge ไปเรื่อย when we're taking our decisions, which is how much of the tightening that we've already done has come through and how much is yet to come through. And we know that referring back along quite a way into the past isn't going to help us in that respect. So we have to sort of formulate those views afresh. And so it is part of our decision-making calculus is how much more has to come through, when will it come through, and also how powerfully will it come through. And all those things are things we have to take into consideration. And as I said, history isn't going to be a great guide for that, given the change in the market. So a year? What's a lag? Well, what you see, and of course you can compute is the sort of the profile of mortgages coming up for renewed terms, and we can see that over the next year or so, there's quite a lot of fixed rate mortgages are coming up for renewal. So yeah, we can factor that in. There is another element of uncertainty, so just how that will work its way through. President Lagarde, how do you think about the lags? I think of the lag in 3 steps, if you will. The first one is transmission in terms of tightening of the financing terms that are made available and how markets absorb the decisions that we make. And on that front, we have a good and rapid transmission. We see it in rates, we see it in volume of loans, and on both accounts, there is a good absorption and a rapid transmission of our monetary policy decision. But that's only step 1. What we need to see is step 2 and how it materializes on investment by corporate, and for households it's predominantly mortgages. And for the euro area, there is a lot of heterogeneity because you have markets where mortgages are at fixed rate, where mortgages are at floating rates, some that are readjusted every so many years. So we have to look at all those data very carefully. But it seems that the transmission is likely to be less rapid than it had been in the past because there are many more fixed rate mortgages now in the euro area than there was, say, 15 years ago. And that's not it. We need to see it then, channeled to the third step, which is inflation. So we want to see that transmission strength through step 1, step 2, step 3, and make sure that this is really having an impact in terms of the fight we have against inflation. Governor Ueda, do you worry about the impacts, the lagged impacts of their policies on the global economy and on your economy? Oh, yes, but for ourselves, we haven't had any serious monetary tightening for 3 decades. I was a board member of the BOJ 25 years ago. Then the policy rate was about 20, 30 basis points. Wow. Now, minus 10 basis points.
So, and it doesn't sound like it's changing anytime soon. So in terms of that, the lag in the effects of monetary policy could be at least 25 years. We'll see what will happen if we get to normalize policy seriously. But we'll have to be very careful here. Be careful what you wish for, I guess. So, Chair Powell, are you more worried about the lag impacts than they are because they're still hiking rates? I don't know. I wouldn't want to compare. I would just say again, so what's different this time is actually, though, that markets move substantially in anticipation of moves. So by the time we lifted off in March of 2022, the 2-year had moved from 20 basis points up to 200 basis points. So financial conditions now move in expectation, and the whole modern communication strategy really helps that along. So that is different. What may or may not be different, and we also haven't had this kind of tightening in 3 decades. Really, we've had tightening, but it wasn't. This looks more like tightening cycles from the 70s and 80s. So what we see is a picture of the literature that has, the older literature says, a year or two for activity and add a year for inflation. There's new literature that says it's much faster than that, and I think we just have to use our, to watch and see what's happening. There are reasons to argue that it would be faster this time or slower this time, but I just don't think we know at this stage. Well, it kind of gets into the question about the markets, and you're saying that it's a transmission mechanism. You're all talking very hawkishly and saying there's more work to be done, and we're still worried about inflation. The markets pretty much think you're almost done, all of you guys. Maybe one more hike in July, and then done, and then into cuts next year. Is that wrong, President Lagarde? I look at the data we have. I look at the mandate we have. I look at the transmission lag, and we've decided for ourselves that we would use 3 criteria. That's what we are focused on. Of course, we are not completely oblivious to what happens in markets, but we have to be guided by what the mandate is, what the data delivers, and what criteria we take into account in order to determine our policy and to establish our stance going forward. That's the only way to go. But I guess there's financial conditions, and I don't know, Governor Baylor, are they working against you? You're trying to fight inflation, and MSCI World is up nicely. Well, by the way, the market, I don't think thinks we're nearly done at the moment, and they've got a number of further increases priced in for us. My response to that will be, well, we'll see, because as we were saying earlier, we're essentially evidence-driven in that sense. So, we'll make our decisions based on that. I think you're right to point out, as you said earlier, and I would draw this point out, that there are 2 parts to this. There's where the peak is, and then how long it's sustained beyond that. But I think both of those are relevant. Both of those are things that will, sorry to state the blindingly obvious, will emerge with time. But I've always been interested that the market thinks that the peak will be quite short-lived in a world where we're dealing with more persistent inflation. Right. They did finally price out the cuts in the U.S. a few weeks ago. Market was primed for cuts. I assume you were pleased to see that that's no longer the case. So if you go back and look at forecasts from participants on my committee on inflation, you'll see, we've been consistently thinking this is going to take some time. It's going to be a process that will take longer than we would have hoped. And it may well be a bumpy process, but markets have gone back and forth between pricing and what appearing to price in pretty quick declines in inflation to coming back to being more in alignment with the thinking of the committee. And that's where we are right now, is closer to where committee participants are. But as Christine said, we're not focused on what the market's forecast is. We have our forecast. All of us who are on the committee, we work hard to develop an understanding of what's driving inflation and what the path forward for inflation is. We make our best estimates. And that still is that it's going to take some time. It's just going to take some time. Inflation has proven to be more persistent than we expected, not less. And of course, if that day comes when that turns around, that'll be great. But we don't expect that. We don't plan for it. So is it counterproductive to you that the stock market has rallied, the bond market has rallied? The market is fighting the Fed.
the market thinks you're closer to the end, and I mean that does make financial conditions easier. You can't fight the Fed, but they're fighting the Fed. Is that a problem? I don't see it that way. I don't look at it that way at all. Honestly, we have different jobs. Our job is to bring inflation down to 2% and sustain maximum employment. That's our job. That's what we think about. We look at the data, and that's what we care about. And markets react. Different parts of the market react in different ways. It's just not something that is a principal focus of our work. But it did seem last year like you wanted a weaker stock market. You used the word pain at Jackson Hole. It seemed like you were trying to communicate that financial conditions should tighten, and less so this year. Is that right? Not really, no. Okay. Of course, we work through financial conditions. That's what we do. Our rate and our all the things we do and say work through financial conditions to affect the real economy. That's how it works. But it's broader financial conditions. So we're not focused on any one market. We're never thinking, oh, let's do this to this market. It's just in general, let's communicate what we want to do and why we want to do it. And financial conditions adjust. And that's really all we can do. We do not target particular parts of the market, although of course we do monitor market conditions. So you don't care what the stock market's doing? I look at broader financial conditions. It's one of many conditions, along with interest rates, credit spreads, everything, all of the conditions and the availability of credit. It's one of many things. Again, we don't focus on any one thing as the key thing. Governor Ueda, how important is it to you, the markets, as it relates to financial conditions and the mechanism for monetary policy? I mean the stock market. เดี๋ยวสรุปทีหลังนะเดี๋ยวจะพูดสรุปทีหลังนะ So stock prices have been rising fairly sharply since spring this year. Stock prices theoretically are affected by interest rates and investors' view of the economy. We haven't changed the interest rate, so probably investors have become more optimistic about the future of the economy. Of course, we don't want serious financial imbalances in the economy, so we keep monitoring. How do you think about, President Lagarde, the risks to the economy, especially geopolitical risks? In Europe now we were all glued last weekend to the news out of Russia and the Wagner rebellion, and we're wondering if now political instability in Russia presents a further geopolitical risk to the global economy. And I think I look at it, we all look at it, and we are all concerned about geopolitical development by virtue of the profession that we have. Because it does have an impact on supply chain, it does have an impact on trade, it does have an impact on the uncertainty, and we can only say that at this point in time, uncertainty is high overall, and a big factor of that uncertainty has to do with the geopolitical difficulties and conflict or quasi-conflicts that abound at the moment. So yes, we are looking at that, but do we have to make a moral judgment on this, that, or the other? This is not the job that we have, but it clearly has an impact on how the economy is going to change and be transformed, and whether it will have an impact that is inflationary or disinflationary, I think is also to be determined. I think there will be various schools of thought along those lines. Yeah, I wonder how you think about next winter. I mean, Europe got lucky. We hope it's mild. What if it's not? But storage is what, 69%? Michael, the expert on Isabel's panel, said that 69%, and we are going to hit 95% by the end of the summer. So that should put us in a good position for the winter. But I'll say one thing, which probably we had not factored in sufficiently, and maybe that applies to all of us. It's the resilience of our economies and the resilience of the entrepreneur, the corporates, the way in which we have sort of, in a matter of a few months, reorganized ourselves. Just think 1 year back, everybody thought that the German model was dead, that Europe was going to be completely on its knees. Well, these things have not happened, and the resilience has been demonstrated at all levels of society. I totally agree with Christine on this.
that resilience, I mean, you see it when you talk to businesses. I spend a lot of time talking to businesses, and I've spent a lot of time in recent months talking to food-producing businesses to try to understand the sort of, the slower than, frankly, we expected decline in the rate of food inflation. And one of the things that I get quite consistently, and this is where sort of the Ukraine-Russia situation comes through for real, is they say, well, last year we bought forward sort of supplies to a much greater extent than we would normally do because we were not confident we could actually get them. Consequences, we've locked in higher prices for, sometimes they say 6 months to me. And that, of course, is affecting the, the passage of inflation, particularly through food prices. So these things do have a very direct effect and are continuing to have a very direct effect, actually. But there's nothing central bankers can do about that, is there? Well, I think the first thing we need to do is understand it. That's a good starting point. Well, we have to then design. Keep crushing demand, but you can't do anything about we have to design policy. I mean, we have to design policy and take our decisions with the best. We always take policy. We always take policy decisions on a forward-looking basis. So we have to do it with the best information and understanding we can get of these things. So do you still? So to what extent, I guess, is the war in Ukraine driving supply-side inflation for materials around the world? Well, following on from what I was just saying, I think the conclusion I draw from that is, and this is what the businesses tell me, is yes, we are going to see actually a fall in the rate of food price inflation, for instance, but it is taking longer than we expected. So that's what we have to factor in and decide how best to, in a sense, to respond to that with monetary policy. It's not just Russia. Governor Ueda also, we're following the tensions that have increased between the U.S. and China, between Europe and China. Do you think that's having a material impact on global growth? At least there's a tendency to relocate production sites out of, say, China into other Asian economies, including to some extent Japan. So in the short run, this is having a small positive effect on the Japanese economy through business fixed investment. But in the longer run, there will be inefficiencies all over the place. So we'll see. So Japan's a beneficiary of the flight out of China? In one sense and in the short run. But in the long run, I'm not sure. I mean, Chair Powell, how do you think about it's obviously a risk and it hurts trade. How do you think about the U.S.-China relationship as it impacts the economy? We don't have any role to play in the relationships between the countries, but China is a very large, important economy. It's a big trading partner, mainly consisted of us buying things that are made in China. I don't think, and of course, the Chinese economy came out of the COVID and looked like it was recovering strongly. Now it doesn't look like that. It looks like it's slowed down, and there's some issues there. From the U.S. standpoint, at the margin, that probably means a little bit less global demand. I wouldn't say it's a first order consideration for us, though. How does the Chair Powell reference the disappointing nature of the Chinese economic recovery? How does that play into Europe's recovery or the global growth picture? Well, first of all, I think we have to be attentive to the emerging market economies at large. At the moment, they are producing about 60% of global growth, some of which is now a bit more focused on domestic development and consumption, and less so on trade. But if you look at the trade volume numbers from China to many other countries, particularly the advanced economies, that has not changed significantly. So the trade volume is still significant, and I'm not breaking any news here. The Chinese authorities themselves say that they're likely to have a 5% growth this year in 23 rather than the 6% that they had initially forecasted. So that will have an impact, given the size of the Chinese economy, on global growth at large. We have to, when we do our projections, when we look at the economy, we look at the global economy, and then we sort of narrow down and zoom on the European economy and the euro area in particular. But everything that happens in China, in the United States, in the UK, in Japan, in emerging market economies actually matter for us because we are strongly interrelated and have been trading with each other for a long time. And
If anything, we've learned from COVID, in addition to the pain and suffering from many, the fact that we are vastly dependent for the supply of rare earth and various metals that will be critical for the development of the economy of tomorrow if we decide to firmly go towards the green economy that we should be aiming ใช่ครับ for. ไปเรื่อยๆแล้วออกทะเลแล้วไม่เกี่ยวแล้ว เราสนแค่ดอกไม่ดอก One of the things that's just exactly อย่างอื่นก็ไม่มีอะไรเลย process. One of the things that we spend quite a bit of time on is world คำถามแรกๆมาแต่คำถามหลังๆไม่มีแล้ว แค่นั้น supply chain shock we saw quite a big contribution to price inflation from world export prices. We're now seeing those prices definitely start to weaken. So that will be another determinant going forward of policy. As central bankers, do you plan for the worst case scenarios on the geopolitical front? I mean, if China invades Taiwan, then what? What does a central banker do? Is that มีการวางแผนไหมเกี่ยวกับสิ่งที่เลวร้ายที่สุดถ้าจีนบุกไต้หวัน If that happens. Got that Fed speak down. You'll hold a special meeting. Special. No, I mean it's a volatile world we live in, right? And then so there's we do have in every FOMC cycle we look at our staff works up 6 or 7 or 8 alternative simulations, and they simulate different things. It's not so much geopolitical events though; it's more different ways the economy could play out. And we all the participants read those and think about them and talk about them, and they come up in our meetings. We talk about them, so it's very helpful because you can't get too focused on the modal path in a world where it's just very hard to predict the economy. Even in normal times, it's very hard to predict the economy, let alone times like today. What sort of simulations do you talk about? I'm going to leave that to your imagination. มีต้องถามว่า think of a few. มีการจำลองไหมว่าคุณจะแก้ไขยังไงแล้วแต่มึงจะคิด The simulation of is we had a few bank failures in the U.S. this year, and I know it forced some of you into action to shore up banking systems. Are we in good shape now? Is the global and European financial system in good shape? จำลองระบบธนาคารนะ I can only speak to the banks over which we have supervision, and those are the euro area, the European banks. But I'm looking at the euro area specifically. We have been, enforcing Basel III to the entire banking sector. The capital ratios are very high, 15.3% if I recall. The leverage coverage, the liquidity coverage ratio very high as well. So we have not experienced. อันนี้พูดถึง the turmoil or the difficulties in Europe. And Europe does not include Switzerland. Thank you very much. But we are extremely attentive. We reinforce the stress testing constantly. We are I'm very pleased to see that the Basel III agreement has now been reached, as I understand, between Parliament, the Council, and the Commission, so that we can actually roll out Basel III with as limited exception as possible, and we have to continue doing that job. Any lessons that you took, Governor Bailey, from what happened earlier this year? Let me start with a sort of bit of backdrop. I think it's important, drawing on what Christine was saying, I think it's important to, in a sense, reflect the fact that the regulatory changes we made after the global financial crisis have paid off, in the sense that we've been through, and we are going through, some huge economic shocks. And the banking system, certainly I can speak again as Christine does, I can speak for the UK banking system, is resilient to them and is doing what we want it to do, which is support the economy, not the other way around, to be honest, as we go back to the crisis. So that's an important starting point. Now, I think there are important lessons from important issues that we have to reflect on from what happened. Christine made her subtle reference to Switzerland. Well, there's a huge sense of irony in the British, Christine. Look, I mean, there is obviously a question posed by the Credit Suisse, handling, which is, are the resolution plans for the major banks that we've spent the last 15 years developing fit for purpose, or are they not fit for purpose? And if they're not fit for purpose, then of course we cannot sit here and say all's fine, because clearly we're going to be, regrettable though it would be after 15 years of work, we're going to have to sort of, tear them up and start again. Now, I'll give you my view on it.
I'm going to say this. I have not yet heard the case made to me which suggests they are not fit for purpose. I'm going to state that. But I'm not going to leave it there. We have got to have, we've got to have this out and decide whether, it goes one way or the other. My starting point is I remain to be convinced of that assertion, but we can't let it rest there. I think we've all got the question of, how our banking systems handle, a steep rise. ก็อ้อมเหลือเกินแค่มีเขาใช้ว่าคือเขาถามว่ามีอะไรนะมีวิธีการอะไรมีวิธีการที่ช่วยอะไรใน banking system ไหมอ้อมเหลือเกินคือเขาอยากต้องการคำหนึ่งก็คือช่วยไหมช่วยยังไงอ้อมมากเลยอันนี้คือฝั่งของเบลลี่นะครับแล้วเดี๋ยวดูท่านอื่นจะตอบ So I don't think that is a sensible place to head to. So we've got to think quite carefully, but quite, I think, creatively about how we maintain the banking system that does what we want it to do, which is create credit in the economy, create assets that are naturally illiquid, and deal with this speed of run question. And we've got to take that one on. We're actually going to get stress tests this afternoon in the U.S., which I won't ask you about, Chair Powell, but I will ask if you think that the U.S. regional banks are resilient right now. I do. So I think, first of all, I think the overall banking system is strong and resilient. พูดถึงธนาคารภูมิภาคนะครับ Capital and liquidity, very double the levels that they were at, and then some before the crisis. So the innovations that we put in place, the regulatory changes and higher capital, those are all in place in the United States as well. So when it comes to the ยังคงบอกเหมือนเดิมว่าธนาคารภูมิภาคนี่แข็งแกร่งยืด pretty เอาลง business models and funding models as well. I think we need to learn lessons, and we're not hiding from that at all. We understand there going to need to be regulatory strengthening of both regulatory and supervisory practices as it relates to institutions of that general size. I would say. You got a lot of questions on that from Congress last week. That's mostly what they wanted to talk about. They want to make sure that you aren't พูดถึงคำถามของสภาคองเกรส not going to increase capital levels and sort of choke off the small and regional banks in this country and make it hard for them to compete. So the U.S. has something like 4,500 banks. It's the most banks by a pretty big margin, I think, of any major economy. And we think it's a real benefit to have banks of different sizes and business models that serve local communities and offer different products, as well as having the large banks. And the large banks in the United States are very strong, well capitalized, a lot of liquidity. And they've been a source of strength, I think, through the last couple of events. So I think it's important that whatever changes we do make, keep in mind the need to preserve the business models of these of smaller banks and not just of the largest banks. Any concerns for you, Governor Ueda, on the strength of the global financial system at this point as we go through this, I don't know, once in several decades tightening period? I can only talk about Japanese banks. I think they are well capitalized. ถามว่ามีความกังวลเกี่ยวกับความแข็งแกร่งของระบบการเงินของโลกในจุดนี้หรือไม่ Some smaller ไม่ได้เกี่ยวกับ regional banks are sitting on non-negligible amount of valuation losses in their security holdings. But on average, that's about 1% of their core loan capital. So it would be okay. But if we do get to normalize our monetary policy, because we go into the 2% inflation rate equilibrium in the sense I สต็อกน้ำมันโอ้โหติดลบ6 ล้านบาร์เรลเหรอ6 ล้าน 6.6 ล้านเหรอเรียกว่ามีคนใช้น้ำมันเยอะน้ำมันก็ราคาน้ำมันก็ขึ้นแค่นั้นเองครับ I also wanted to ask you if you go into a more normalization stance away from negative rates and the yield curve control, how you'll manage the risk of the government's enormous financing needs and whether that's a concern that you think about. Well, we keep saying that's the business of the government of the diet to create sustainable government finance. Fiscal policy in general, I'm curious if you guys will bite on this. Is it helpful right now or hurtful
President Lagarde? You know, everybody has to do what everybody has to do. Man's got to do what a man's got to do. Monetary policy พวกคุณจะ makers have to decide on monetary เรื่องนี้ไหม policy and เขาเรียก fiscal ว่ากัดไม่ปล่อยเรื่องนี้ไหมต้องไปสังเกตเรื่องนี้ไหม have to do their job. จะเป็นประโยชน์หรือทำร้าย It is true นโยบายทางการคลัง there are circumstances where working hand in hand and supporting each other บิตคอยน์ขึ้น has เพราะว่า proved helpful. หุ้นกลุ่มเทค We had a ขึ้น very นะครับ good demonstration this morning in one of the lectures that we had. I think what we have very clearly stated as a governing council of the whole euro system is governments, please, it's time now to roll down the measures that you had decided for COVID and for energy purposes, and that you adopt a path that will take you to better sustainability of your public finance. So we hope to see that, and you know, the fiscal space that has been allowed for the various non-conventional fiscal that were decided back in 2023 very much should be rolled back in the course of 23 and certainly should be expanded in 24, bearing another major shock. But that's our recommendation in our monetary policy and have made มันประโยชน์หรือกำลังทำร้ายอยู่ that we should. อ้อมต่อ And ไป we learned in the UK, what was it last year? When monetary and fiscal policy don't work together, it can be a big problem. Well, because what we had to deal with in the UK last autumn was actually a financial stability issue, and we dealt with it, and it was very clear that was the issue we dealt with. We didn't deal with anything more than that. It's not our job to get involved in fiscal policy in that sense. And we always, when setting monetary policy, take fiscal policy as announced, as a conditioning assumption for our decisions. So I don't go beyond that in terms of commenting on the stance of fiscal policy. I mean, the one thing I've said in recent times, and I don't mind saying it again, is that I welcome the fact that the Chancellor is very much using fiscal policy to try to address the structural issues in the economy. That's not a comment about the stance of fiscal policy about more or less. It's a comment about the fact that going back to the point I've made about labour markets, and actually the low potential rate of growth in the UK economy, that the more we can do to tackle that, frankly, the better. What about you, Chair Powell? I mean, there's been a lot of fiscal largesse in the United States, the COVID stimulus, and now even new policies that are just filtering through, like Inflation Reduction Act, infrastructure, chips. There's still American Rescue Plan Act money getting doled out. Isn't that making your life harder? Well, so echoing my colleagues, พูดถึงอเมริกัน Rescue Plan อย่างเงี้ย price stability ที่ออกมาเนี่ยไม่ได้ทำให้ชีวิตคุณยากขึ้นเหรอ and we don't play a role, formal or informal, ก็คือ in advising the fiscal authorities. There are other มัน agencies เป็นนโยบายแจกเงิน that อเมริกัน that's Rescue Plan really not our job. ใช่ไหม I will add, though, without crossing any lines, that the spending during the pandemic was very high. It's come down, and so we look at the fiscal impulse from the level of spending, and it's really not material. It may even be slightly contractionary, but let's just say it's flat. You identified those bills, and I think you are seeing some of that money showing up in construction. It's construction numbers. It's supporting construction activities, particularly the infrastructure bill. But I wouldn't say that that's if you look at where the inflation is in the economy, I wouldn't say that that's an important driver of inflation or something that we think about or consider. So you mentioned the consumer. So the excess savings you think have pretty much come down. Where do you think the U.S. consumer is headed? The consumer had savings from two sources. One was just the fact that people couldn't travel and couldn't kind of spend money on services. That was a lot of it, and there were also the fiscal transfers that happened. And those, there are many different estimates. I would say for people at the lower end of the income spectrum who tend to have a high marginal propensity to consume, most but not all of that money is gone. So there's certainly some residual support for spending in that, in laws that passed at the beginning and during the pandemic. But that's, again, I wouldn't say that's today the main driver. I think if you look at the strength of the labor market, still creating more jobs than there are new entrants to the labor market. And wages are still pretty high, so you're driving up disposable income, and that is driving consumption, and that's driving the economy. I wanted to also ask you guys about the balance sheet, very hot topic. Governor Wade, how do you think about the expansion of the balance sheet, and how much is too much?
Well, it's a tough question to เมื่อกี้ answer. คำถาม At the moment, คำถามก็เมื่อกี้ก็บอกนะคำถามแต่คำตอบเนี่ย we are using มันไปแวะ government แล้วมาแวะหา security เรื่องเงินเรื่องงาน to hit เพื่อที่จะ the บอก range ว่า for the long-term interest rate จากโค we วิด have set, which is นโยบายทางการคลัง 0 plus minus 50. อเมริกันเล็กคิวแพน So ก็ the size of the balance sheet is ยังคงไปดูถึงเรื่องงาน The rest of you are kind of ซึ่งงานของเราก็ยังคงมีการมี in ความ the แข็งแกร่ง balance sheet, เกิ the ดขึ้น roll-off mode. You've been more aggressive, Governor Bailey. How has it, รอบนี้ has เต็ม it gone ๆ smoother ถ้าท่าน than ที่ expected? ติดตามนะ Well, so far, ลุงพูดลง on some places, ป้าบอกขึ้น actually. By the way, the reason that ส่วน BOE นี่จบ just to be clear is that we've got a ไม่ส่งสัญญาณในการขึ้นดอกชัดเจนครั้งแรก bonds ค่าเงินปอนด์ไปเรื่อย government bonds in our portfolio. So ๆ ไปดูเอง leaving it to an organic runoff would mean a lot longer runoff for us. I think That's why you're in outright many cases. selling. So that's why we're selling them. So the target we set for the year, the 80 billion target, was the sum of the natural runoff plus the difference between the target we set and that. And it's that element that we're doing as active sales. So that's gone, I would say, very smoothly, actually, so far. I'm very happy with the way it's gone. I think the second question that we're certainly looking at actively, of course, is... โดยธรรมชาติครับ อันนี้คือเบาหน่อย เพราะว่าฝั่งของคุณลุงเบลลี่นี่จะฝั่งของทางด้านของค่าเงินปอนด์นะครับ ส่วน BOJ นี่แน่นอนยังพยายามประคอง ถึงเรื่องยังพยายามประคองถึงเรื่องคือเขาประคองว่าในการทำนโยบายทางการเงินแบบนี้ยังไปได้ผมใช้ผมรวบๆกับอย่างนี้ก่อนเนาะเพราะว่ารายละเอียดปลีกย่อยมันเยอะเพราะว่าเวลาที่คุณซาร่าถามเนี่ยซาร่าถามโยนซ้ายโยนขวาโยนซ้ายโยนขวาจนกูแบบหัวจะปวดและคำถามไม่เหมือนกันด้วยนะ I would say that the interest rate is the primary tool that we're using at the moment. Second, there is almost a contractual เดี๋ยวเราดูนะ reduction of the balance sheet. มุมมองของป้าพูดนะ because there is มันจะยกตัวไหมนะ reimbursement of the TLTRO that we had put in place during the pandemic, and that is actually happening now, if not yesterday or the day before. Third, as of the 1st of July, we will stop any reinvestment under the asset purchase program. So there is a natural declining of the balance sheet of the ECB, which is only, a first step. We are discussing our operational framework. Hopefully we will be able to complete that work in the next 6 to 9 months, and that will really determine the desirable size of our balance sheet, which is always a factor of also the circumstances and the situation we are in. But that is coming. Is it going smoother than you thought it would as well, Chair Powell, QT? Say it's working as we had hoped and expected it would work. We're entirely passive program as treasuries and mortgage-backed securities mature. They roll off subject to a cap. เราคาดหวังว่าจะได้ผลกับโปรแกรมผ่านมา At a pace. ก็คือยังยืนยันเหมือนเดิมดูดิ If you hit the cap is about $1 trillion a year. แต่พูดไม่ชัดเจนแค่นั้นเอง Reserves appear to be quite ample. เห็นไหม It has ways to go. Is there anything that would make you speed that up or slow that down? We always say that we're prepared to adjust in light of evolving conditions, but I don't see anything that would cause us to want to do that right now. Okay, so in the moments that we have left, we've talked about a lot of the risks. We've talked a lot about some of the concerns out there. I want to hear some optimism, maybe, and what makes you feel. I mean, none of you are really talking doom and gloom on recession, but what makes you, President Lagarde, optimistic right now? My professional field? However you want to interpret the question. Personally, otherwise there are lots of things that make me happy, and I hope for all of you. I'll just mention one success, which I'm really proud of, and I'm very proud that Fabio Panetta was the one who led that exercise on behalf of the entire group. Today, พูดถึงสภาวะเศรษฐกิจถดถอยนะครับรอป้าตอบ legislative draft for the European for the digital euro, for our CBDC. And that gives me hope because I think that it really demonstrates the capacity to innovate, the capacity to work as a team, the capacity to anticipate what digital payments will be tomorrow. Now, some people are very skeptical and they say, well, you're taking risk, financial stability, possible runs that will be accelerated by this. And all I would say is, number one, you have to be ready.
you want to keep the sovereignty of your currency. So many years ago, who would have thought about all the uses and the applications that you have on your cell phone? None of us. So being prepared, being ready, paying attention to what actually Europeans and particularly young Europeans want in terms of currency and form of currency is something that we have been doing, that we have accelerated, that we have not decided for sure, but at least the legislative piece is on the table. There will be a lot of discussion. And that's in a way also the result, one of the good benefits of COVID. We have talked about the downside of COVID and the consequences, but the way in which so many of us have become more digital. เขาถามถึงมีความรู้สึกยังไงที่เกี่ยวกับข้องกับสภาวะเศรษฐกิจถดถอยที่กำลังจะมีขึ้นหรือมีมาแล้วเนี่ย The countries that were อ้อม least อีก digital ไปหาพวกสกุลเงินดิจิตอลอีก really traveled very fast to become much more digital. So that's มันไม่เกี่ยวไงตอนนี้ป้าตอบมันไม่เกี่ยวไงนึกภาพออกไหมไม่เกี่ยว But I have mentioned that earlier on by everybody, from the individuals to the entrepreneur to the corporates to governments who in Europe decided to get together to borrow jointly, despite the fact that it's laborious, that it's painful, that it gives a lot of things to report about to a journalist, is also a sign of progress. And just to be clear, a digital euro will happen when? That will be decided by the governors. In Governing Council, we will decide that at the end of October, and then there will be another phase of piloting, experimenting, fine-tuning, because if and when we go, as will be decided by the Governing Council at large, we want to get it right. So we're not going to do a half start or a fake start. We will move with success. เขาแม้ถึงบิตคอยนะครับตุลาเขาจะเริ่มลอนช์ ตุลาเขาจะเริ่มลอนช์ as well as we're also ตุลาเขาจะเริ่มลอนช์บิตคอยเมื่อกี้ไม่ได้เกี่ยวข้องกับฟังนะเมื่อกี้ไม่ได้เกี่ยวข้องกับนโยบายทางการเงินไม่เกี่ยวข้องอะไรเลยนะครับที่แวะเนี่ยป้าแวะไปถึงสกุลเงินดิจิทัลนู่นอันเนี้ยที่มันลงเนี่ยลุงล้วน the infrastructure of financial markets and trade finance. And this is very exciting. So we put the wiring in the weekend before last. ไปดูดอลลาร์ครับ The engine should go in next year, and this has เจ็บนี้ enormous อีกนานเจ็บ potential นี้ไม่ลืม change the world at the wholesale level as well. It's interesting, I feel like the world has moved on to AI beyond digital payments. Are you guys incorporating AI into your thinking about economies and your toolboxes? I think we're all on a learning curve. I know I feel quite old when I get to แวะ this. ไปหา AI นู่น Yes, I mean, we're looking at it in two อันนี้ respects. สบายใจเลย Well, three respects. One is how it will affect the ดูค่า economy. เงินปอนด์ของคุณก่อนเถอะอ่อนลงเพราะมึงเนี่ย Both in our sort of ดู analytical functions, but also actually in our operations ไว้ก่อนนะ AI อะอย่าง functions. อื่นก่อนเถอะ And we're looking at it. I would say with very open eyes. You can see the strengths, and you can see the โอ้แต่ลุงขึงขังจริง and of course it moves ถึงแม้ว่า very rapidly. So yes, ๆถึงแม้ว่าอะไรนะ ถึงแม้ว่าเขาพูดถึง what the potential is. วิธีการและหรือ Is AI Bank one of the things that makes เกิด you ปัญหา So on AI, we're just doing what everyone else is doing. We're trying to get smart about it, and it's obviously has huge possibilities. Technologies tend to propagate through the economy fairly slowly, and this one may be the exception, maybe not. I don't know, but it's something that we're spending a lot of time on. Way too early for conclusions. I wouldn't use optimism, but I would say this in answer to your first question, which is when inflation first arrives, it's really due to very strong demand for goods and goods pipelines that just aren't working and shortages. So that's where it comes from. It wasn't about the labor market at all, right? Or very much. As we get to this stage and to looking forward, we think it will be significantly about getting the labor market supply and demand back in alignment. I would say it's a positive thing. I'll say it that way. It's a constructive thing that we've been able to raise rates 500 basis points with the expectation of going further. And we still have a very strong labor market, but nonetheless one that is in fact cooling in just the way we would have hoped, which is to say through things like lower job openings. Job openings are coming down. The quits level has returned to its pre-pandemic level. Wages have, if you look at employment compensation index or average hourly earnings, they've moved down about 1% towards still very high, but towards a more sustainable level that's consistent with 2% inflation. So I would just say that's the makings of
if that process continues in a gradual way without really any effect on employment, the longer that goes on, the better. And in a way, I take that as a very constructive path. It is not guaranteed, but the fact that this is really there, and that's what's been happening for a year, well, more than a year into our tightening cycle, I would take as a positive thing and perhaps a hopeful one for the future. Just be careful not to overdo it. Right? Right. What about you, Governor Ueda? Let's see. As other central banks are thinking of issuing ลุง digital money, พูดถึง AI we are taking a เชื่อไหม different route. ลุงแวะมาหา Decided to เงินเฟ้อเสร็จลุงแวะมาหา labor market starting next year. แวะมาได้สุดไหม That will cheer up สุดไหม public's คือ confidence. เขาถาม AI เฉยๆ More seriously. แวะมาหาทันทีทันใดเลยจน ผมยังงง As I said, ผมยังงง started to raise at 2% or so for the first time. จะเอาให้ได้ใช่ จะเอาพอร์ตกูให้ได้ใช่ นี่เมื่อกี้เท่าที่ฟังด้วยอันนี้ก็อ่านตามด้วยนะ Sign of a change in inflation expectations, changes in price wage setting behavior of businesses. So previously, businesses แล้วลักษณะของการไหลอ่ะถ้าเป็นเหตุการณ์นะครับมันจะไหลแบบนี้ because if they did, others will not follow suit. Now say they are raising wages because if they didn't, สดจริงๆก็ยังยืนยันเหมือนเดิมนะครับ raising wages. ที่จะยัง We think ขึ้นดอกเบี้ย2 ครั้งยังยืนยันเหมือนเดิมที่จะยัง for us. So the topic of Sintra ECB Forum is inflation, volatility. So now is prediction time. In 1 year, when hopefully I'll be invited back, President Lagarde, inflation rate in the UK is what? Last forecast, we expected inflation to come back to target towards the end of next year. We'll start the next forecast in about 2 weeks' time. I was trying to get a jump on that. Yeah, I was trying nice try. Do you get to 2% by this time next year, President Lagarde? อันนี้ถามพูดถึงให้คุณทำนายแล้วว่า 2% ไหม Okay, so the projection we have is 3% for next year. Headline. Will you be satisfied with that? I want it to be timely. We all want it to be timely. Timely. Okay. Chair Powell? I don't see us getting back to 2% this year or next year. You don't? No. I see us making progress, steady progress on this is core inflation. Yeah. Headline inflation is coming down now. It's lower than core. But for core inflation, I don't see us getting to 2% this year or next year. I see us getting there the year after. 2025? Yeah. Core inflation 2%. So you're going to be restricted for a long time. No. 2% ปี 2025 We will be restrictive as long as we need to be. But if inflation is coming down sharply and we're confident that it's on a path to 2%, that would be a different situation. You would begin to think about loosening policy, but we're a long way from that. That's not something we're thinking about now or in the near future. Governor Ueda, are you going to get to the 2% by your measure? So our projection as of April, the inflation projection, has for 23 fiscal year 1.8. ป้าบอกว่า 1.8. ปีหน้า 3% นะของป้าน่ะเงินเฟ้อนะคุณลุงบอกว่าจะต้อง 2% ในปี 2025 ให้ได้ ฉะนั้นหมายความว่าก็ยังคงต้องคงอัตราดอกเบี้ยไว้ใช่ไหมลุงบอกว่าอัตราเงินเฟ้อต้องลงจะช้าหรือเร็วคุณก็รู้อยู่สุดไหมลุงบอกเลยจัดเต็มตอนนี้ค่าเงินเยนไปดูด้วยนะครับ We don't have a lot of confidence in this. ค่าเงินปอนด์จบแล้วอ่อนค่าแล้ว อันนี้คือประเด็นสำคัญเลย depending on the data to come out. Do you guys feel you've been through a lot of hard moments, COVID and the inflationary challenge, and now we're starting to see economies weaken. Do you feel like it's a particularly difficult point in your central bank journeys, Governor Bailey? Yeah, until we get inflation back down to target, we've got a very big job to do, and it's a job we have to do. Well, I don't know, it's stressful, but I think look, we sign up for this job, and you don't get to determine the conditions that you do it in. So we just got to do it. I mean, that's our job. คำถามคือ For you, President Lagarde? Likewise.
Man's got to do what a man's got to do. We signed up for the job, and a woman's got to do what a woman's got to do as well. Thank you. Chair Powell, haven't seen you stressed. Sorry? I haven't seen you stressed. We have a job to do. We know that. We know that society is counting on us to do this job, and that it really matters. Price stability can matter for decades. It can benefit for people over time. I think we all know that, and we'll do the things that we need to do to restore it. And Governor Wada is feeling good. I didn't know that there was going to be so much traveling and so many press conferences. Welcome to the world of central banking. Thank you all so much for taking the time today and all my questions. It was a pleasure. Thank you. ตอบได้ดีนะครับเรียบร้อยเหมือนกับว่ามาพูดกันแบบอิฟโอ้ยสรุปสั้นๆง่ายๆอย่างอื่นที่ตอบมาไม่ได้เรื่องสรุปสุดท้ายเลยเมื่อกี้มี2คำถามนะครับมี2คำถามที่1นะคำถามที่1ใช้คำนี้เอาคือมันจะเป็นคำถามที่1 2% น่ะจะลงถึงไหมเมื่อไหร่นี่คำตอบง่ายๆอย่างนี้ดิคำถามสุดท้ายนะคำถามที่1และคำถามที่2ก็คือเดี๋ยวนะเป็นเมื่อกี้จดไว้เกี่ยเป็นอันแรกนี่คือเงินเฟ้อลง 2% เมื่อไหร่อันสองผมจำไม่ได้เมื่อกี้จดเมื่อกี้อันแรกนี่ลง 2% ฉะนั้นถ้าคำถามแรกป้าตอบว่าลงในป้าไม่เห็นเหรอมาทำไมนี่คืออะไรเรื่องอะไรปิดเหรอแถลงปิดเหรอ It is really important to discover and encourage young talents. These people will be the bright minds of tomorrow. They will lead our economy through future challenges. Okay. The papers that you shared, you all in the back of the room over there, the papers that you shared and that you presented to many of us earlier today offer fresh perspective on challenging central banking issues that we face today, such as changes in inflation expectations, green investment, transmission of monetary policy, open banking, customer data sharing, you name it. All submissions were assessed based on their academic quality and policy relevance. Many thanks to all of you who rated the papers and helped us to select the winner. I would also like to thank the members of the selection committee for evaluating them, namely เมื่อกี้สุดท้ายผมจำไม่ได้ว่าคำถามสุดท้ายเบดลี่เขาตอบอะไรแต่ว่าฝั่งของ BOJ เนี่ยตอบติดตลกมีเขาเรียกว่ามีสิ่งที่ต้องทำมากมายโดยเฉพาะการแถลงและงานต่างๆอะไรอย่างนี้เขาติดตลกครับติดตลกฉะนั้นช็อตนี้เนี่ยมันจะเป็นการมองระยะกลางละพูดถึง 2% อย่างเดียวป้าบอกว่า 3% ในปีหน้ายังอยู่ 3% แสดงว่ายังต้องขึ้นดอกเบี้ยนะครับอีก1รอบแต่ปัญหาคือป้าบอกว่าต้อง meeting by meeting อย่างเดียว2คุณลุงบอกว่า 2% ในปี 2025แล้วเขาก็แวะว่าเฮ้ยถ้างั้นเนี่ยถ้า 2% ในปี 2025เนี่ยแสดงว่าต้องขึ้นดอกนานใช่ไหมแกก็แวะบอกว่าเขาเรียกว่าขึ้นเขาเรียกว่าอะไรนะเขาเรียกว่ามีความจำเป็นและมีสิ่งที่เราต้องทำอีกเยอะนะครับส่วน BOJ ก็บอกว่าBOJ จำไม่ได้ว่ะ BOJ จำไม่ได้ฉะนั้นการสัมภาษณ์ในครั้งนี้อันนี้ผมขอปิดก่อนเนาะการสัมภาษณ์ในครั้งนี้ถามมีเนื้อไหมไม่ค่อยมีนะครับแต่สิ่งที่สำคัญเลยจะเป็นช็อตแรกเขาแวะคำถามช็อตแรกเลยเนี่ยก็คือช็อตนี้ช็อตแรกพอคุณลุงตอบก่อนแสดงชี้ให้เห็นชัดเลยเนี่ยช็อตแรกเนี่ยนี่ช็อตนี้ใครอยู่ช็อตนี้พิมพ์อยู่นะครับช็อตนี้พอคุณลุงตอบก่อนนะ
พอคุณลุงตอบก่อนปั้งก็คือ ก็ยังคงทำเป้าหมายเหมือนเดิม และไม่มีทางที่จะทำนอกเทเบิลคำว่าเทเบิลก็คือนอกแผนก็ซัดเลยปะเฮ้กันสุดท้ายแวะหาป้าเรียบร้อยป้าก็บอก meeting by meeting by meeting เราก็จะต้องดูข้อมูลสำคัญเพราะเราก็ยังก็ต้องรู้ว่าข้อมูลแต่ละข้อมูลเป็นยังไงก็ยกขึ้นมาทีเดิมแล้วเพิ่มเติมไปเรื่อยๆออกขวายาวจนอีลุงมาบอกช็อตหนึ่งผมจำเนื้อไม่ได้แต่ว่าคือมันน้ำเกินอะบอกช็อตหนึ่งซึ่งเป็นคำถามแวะที่เกี่ยวเนื่องกับแบงค์นี่คือเป็นยังไงคุณลุงคือมีแผนในแบงค์ไหมคนแรกคือฝั่งของฝั่งของเบดลี่บอกว่ายังไงเราก็มี stress test หรือเรียกว่าการทดสอบภาคธนาคารอยู่แล้วเราจำเป็นที่ต้องมีการทดสอบอยู่แล้วยังไงต้องมีคอยดูแลอยู่แล้ว2คุณป้าก็บอกว่าใช่เราก็ต้องคล้ายกันก็เป็นแบงค์ stress test ก็คือเราจะต้องมีการควบคุมและมีการผมว่าภาคธนาคารจำเป็นต้องมีการควบคุมแต่ลุงบอกว่าคือถามคำถามเนี่ยใช้คำนี้นะถามคำถามเนี่ยแวะมาตอนที่แวะมาถามลุงคุณซาร่าบอกว่าแล้วแบงค์ regional หรือ region bank หรือ regional bank เนี่ยคุณเขาเรียกว่าอะไรนะคำของแกเขาเรียกว่านะมีความกังวลไหมโอ้โหลุงซัดเต็มเหนียวเลยบอกว่าแบงค์ region bank หรือแบงค์ภูมิภาคหรือแบงค์เล็กๆใช้คำว่านี้ยังมีความแข็งแกร่งและยืดหยุ่นโดย2ระดับคำว่า2ระดับคืออะไร2ระดับก็คือมากกว่าครั้งที่เกิดขึ้นในวิกฤตการณ์แบงค์ล้มโอ้โหมาเต็มเลยปงปังจุดนี้เสร็จปุ๊บใช่มาหา AI เขาได้แวะถาม AI คุณป้าก็ไปดันไปหาคุณป้าไปหาอะไรคุณป้าไปหานุ่นไปหาช็อตของดิจิตอลเขาเรียกว่าดิจิตอลเคอเรนซีสกุลเงินดิจิตอลก็คือของป้าเนี่ยจะทดลองในเดือนตุลาคมเท่าที่จำได้นะก็แวะหานู่นเบนลี่ก็แวะหาดิจิตอลเคอเรนซีลุงมาแวะหา AI แต่มันมาหาเรื่องอะไรนะมาหาเรื่องเงินเฟ้อก่อนแล้วแวะก็มาหาเรื่องงานบอกเรื่องงานเสร็จปุ๊บก็เป็นไงแวะออกมาหาเรื่องงานจนเอาง่ายคือมุมมองแกเรื่องงานแข็งแกร่งเรายังคงจะต้องถึงแม้ว่ามี AI ก็ต้องไปดูเรื่องงานด้วยเพราะมันมาเกี่ยวกับอะไรของมาเลยปุ๊บเสร็จปุ๊บแวะหาป้านิดนึงสรุปจบวันนี้กูมาอะไรเนี่ยกูได้อะไรไหมเนี่ยแต่ถ้าโดยรวมที่เกี่ยวเนื่องกับคำพูดเหล่านี้1ลุงยังแข็งขันเหมือนเดิมทันนะแข็งคืออะไรแข็งก็คือยืนยัน2 ครั้งยืนยันเอาเงินเฟ้อ 2% ในปี 2025อันนี้คือยืนยันในช็อตสุดท้ายนะครับยืนยันเรื่องแบงค์ไม่มีล้มชัวร์แน่นอนฉะนั้นขึ้นดอกเร็วยาวไหมชัวร์ไหมก็แวะไปถามคุณซาร่าบอกว่าคุณก็รู้นี่มาขึ้นดอกเร็วแล้วยาวไหมเป็นยังไงนั่นแหละครับฉะนั้นตอนนี้ก็มีบางสำนักเขาเรียกว่าอะไรนะลดเลเวลเลทด้วยอยู่ไหมประมาณนั้นนะครับวันนี้ก็ออกแนวจะแวะไม่ได้แวะทุกคนเตรียมคำถามเตรียมคำตอบอ้อมหมดเลยแล้วคนที่รู้มากที่สุดเลยก็คือคุโรดะไม่ใช่อุเอดะคำถามสุดท้ายที่เขาตอบเดี๋ยวนี้มีความกังวลอะไรไหมเขาตอบว่ามีงานที่ต้องทำอีกมากและมีความกังวลอย่างมากในการแถลงข่าวและตอบคำถามมันก็ฮากันเมื่อกี้ฮากันเลยฉะนั้นสิ่งนี้บ่งชี้ได้ว่าทุกคนยังคงเหมือนเดิมนะครับทุกคนยังคงเหมือนเดิมแต่เพิ่มเติมเนี่ย BOJ เนี่ยลองดูนะครับอาจจะมีบางป้าพูดอะไรวะเนี่ยป้าอย่าถามว่ามีคำตอบด้วยนะ That case because he's hosting us tonight for dinner and for those of you who do not come for dinner please have a safe เนี่ยเห็นไหม come back next year
Thank you so much. พอได้แล้ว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 ป่ะ thank you ละปิดละพอได้ละโอ้ยโอ้ยนะโอ้เมื่อกี้สังเกตเห็นชัดเลยมาเต็มดูดอลลาร์ก่อนไม้ตายแล้วดอลลาร์หลอนค่าอีกคือไม่ได้จะนั่นเขาว่าหนอคนเราอิ่มกับลุงกับป้าวันนี้เอาง่ายมาหาป้าปุ๊บบายเอาง่ายไปหาลุงแม่งเซลง่ายๆเลยเหรอเอางี้กันเลยเหรอไม่ได้มั้งแถลงจบแบบนี้ทองทรงไหนครับถ้าใช้คำของลุงนะครับแล้วตลาดผ่านลุงลงต่อครับแต่ถามว่าเข้าแวะหาป้าไหมเขาว่าแวะหาป้านี่คืออาจจะมีคือต้องไปดูว่าคือตอนนี้ต้องเข้าใจก่อนว่าลุงยันเหมือนจริงๆยันถูกต้องแต่ยันเหมือนไม่ชัดเจน GJ ลงไหมครับย่อตัวต่อเนื่องเรื่อยๆครับ GJ ย่อตัวลงต่อเนื่องเรื่อยๆครับเพราะว่าเบตลี่โดนคำถาม2คำถามแรกนะครับมีใช้คำว่ามีคำถาม2คำถามแรกใช้คำนี้ที่ส่งผลทำให้ค่าเงินปอนด์ไปเรื่อยๆยาวมาอ่อนค่าเรื่อยๆฉะนั้นตอนนี้ถามว่าไปทางไหนเอาง่ายคือไซด์เวย์เนาะใช้ว่าไซด์เวย์ได้เต็มปากไซด์เวย์เต็มปากครับเต็มปากถามว่าปอนด์จะอ่อนค่ายาวไหมขอรอดูวันพรุ่งนี้ก่อนนะครับวันพรุ่งนี้ก่อนซึ่งวันพรุ่งนี้จะมีการประกาศตัวเลขสำคัญของบางตัวเลขขอดูนะมีตัวเลขอะไรบ้างพรุ่งนี้ของอังกฤษนะครับไปเน้นของอังกฤษเลยถ้าค่าพรุ่งนี้บ่ายโมงครึ่งคุณลุงมาทำไมอีกวันเนี้ยเฮ้ยมาทำไมบ่อยอย่างนี้แล้วก็มาอีกแล้วบ่ายโมงครึ่งมาทำไมวะคุณลุงเจอโรม พาเวลจะมาวันพรุ่งนี้บ่ายโมงครึ่งในการกล่าวสุนทรพจน์ในการประชุมที่ธนาคารกลางสเปนในกรุงมาดริดซึ่งเป็นการประชุมคอนเฟอเรนซ์เป็นการประชุมโฟร์ดคอนเฟอเรนซ์เขาจะไปยืนบนโพเดียมหรือคอนเฟอเรนซ์วะวิดีโอคอนเฟอเรนซ์วะเป็นการประชุม at Float Conference of Financial Stability host by Bank of Spain Stability Financial Stability ซึ่งจัดด้วย Bank of Spain Bank of Spain ก็คือธนาคารแห่งชาติสเปนมาทำไมอีกวะเยี่ยมแกว่งตัวครับขึ้นกับลงขึ้นกับเซลล์บายลงกับบาย2อย่างแค่นั้นสำคัญนะครับค่าเงินปอนด์นี่จะลงต่อไหมอันเนี้ยมันลงมาตั้งนานแล้วน่าจะพักตัวได้แล้วนะครับดูดอลลาร์อ่อนค่าแล้วจางครับพูด thank you พดง่อนเขาไปพูดในเรื่องหัวข้ออะไรวะการประชุมโฟร์ดคอนเฟอเรนซ์ว่าด้วยเสถียรภาพทางการเงิน financial stability ไม่รู้นะว่าจะเกี่ยวเยอะไม่เกี่ยวน้อยลุ้นอย่างเดียวคนถามถ้าแค่กล่าวสุนทรพจน์
ก็จบไม่มีอะไรก็หนีนะครับแต่พรุ่งนี้ลุ้นอย่างเดียวคนถามดีก็ดีถามไม่ดีก็ตายห่าวันพรุ่งนี้นะครับ6 โมงเจอกันที่นี่ Stochastic Oscillator นะครับถามว่ามันจะใช้ได้ไหมพรุ่งนี้รู้กันใช้ได้หรือไม่ได้พรุ่งนี้รู้กันมันคืออะไรยังไงนะครับก็วันพรุ่งนี้นะสมัครได้ที่นี่ฟรีนะครับแต่ถ้าแล้วมีโบนัสให้ด้วยนะจะมีโบนัสให้ด้วยนะพรุ่งนี้นะครับแล้วมีด้านของมะรืนวันอาทิตย์เจอกันที่สงขลานะครับเวลเทจออนทัวร์ใครยังไม่มีตั๋วหน้างานเลยนะครับ9 โมงถึง 5 โมงแจกันนะ15ไหนวะ15นี่ก็เจอกันที่เมืองระยองนะครับ15 กรกฎาคมก็ว่ากันไปไม่มีอะไรละนะครับกองถึงว่ากองนี่ท็อปฟอร์มนึงเลยเว้ยใครสนใจแดชบอร์ดนะครับวันนี้บอกแนวรับแนวต้านไปแล้วจะถึงไม่ถึงไม่รู้เดี๋ยวขอดูก่อนเพราะว่าวัดแนวรับแนวต้านที่นะกองเนี่ยวันนี้เก่งว่ะไม่ซื้อไม่ขายเลยดีเก่งดีสถานะแนวรับแนวต้านแรกที่1916ไม่ถึงแนวรับแรกถึง896ไม่ถึงแบ่งตัวอยู่แถวนี้ถึงไหมเดี๋ยวขอดูกันนะไม่ได้ดูถึงไหมยังไม่ถึงครับยังไม่ถึงเพราะว่าต้องวัดระยะห่างเรนจ์มันเยอะหน่อยเพราะว่าถ้าความแรงมันมีฉะนั้นวันพรุ่งนี้ก็จะมีเหตุการณ์ข่าวสำคัญเพียงแค่อังกฤษพรุ่งนี้ดูสินเชื่อผู้บริโภคเงินเฟ้อโอ้โหสหรัฐนี่ดัชนี GDP ยอดขายบ้านที่รอการปิดการขายเอาอีกแล้วทฤษฎีสีเขียวมาอีกแล้วขอดูนะดัชนี GDP ไตรมาสที่1ขอดูคาดการณ์ก่อน ใครอยากให้เราชนพิมพ์ชอช้างครับ GDP เริ่มหนักขึ้นนะครับเพราะว่าเขาจะวัดสภาวะเศรษฐกิจถดถอยหรือใช้คำว่า technical recession ถ้าเกิด technical recession เมื่อไหร่ทองไปเลยตุ้มแต่ถ้าไม่เกิด technical recession ก็ในระยองที่ไปสมัครเลยเนี่ยนะ conversion ระยองครับ star conversion ระยองโอ้โหน้ำมันเยี่ยมเลยเจอไปละน้ำมันนี่คือเป็นฝั่งของอะไรนะโอ้โหแต่ประกาศน้ำมันออกมานี่สุดจัดประหลัดจริงๆนะครับนะขอดูก่อนนะบวกสุดจัดประหลัดจริงๆขอดูนะครับประกาศออกมาลบ9,600,000 บาร์เรลที่การประกาศออกมาก็คือมีการใช้น้ำมันมากขึ้นแล้วยอดดัชนียอดคงเหลือของน้ำมันดิบเนี่ยน้อยกว่าครั้งก่อนด้วยอยู่ที่ประมาณ 124,000 บาร์เรลโอ้ธรรมดาน้ำมันกระพุ่งครับผมประกาศมาได้ดีนะดีเลยแหละพุ่ง 1% กว่ามันเริ่มสตาร์ทที่กี่โมงโป้งนี่ไง 3:30 เป๊ะเลยข้างล่างนะครับน่าจะไม่เห็นนี่เห็นไหม3:30เดะเลยนะครับเดะเลยช็อตนี้ไปดูเหตุการณ์อื่นได้เลยนะครับเพราะว่าอัตราผลตอบแทนพันธบัตรปรับตัวร่วงลงต่อเนื่องไม่เห็นข่าวนอกตารางเลยหลังจากนี้เป็นข่าวนอกตารางอย่างเดียวนะครับในตารางไม่ค่อยจะมีละติดตามได้ที่นี่ชื่อนี้ชื่อนี้นะครับชื่อนี้หรือพิมพ์คำว่า Forex Monday ทุกช่องทางนะครับ GJ ลงใช่ไหมครับใช่ครับมีการย่อลงบ้างเล็กน้อย
แต่ดอลลาร์ตอนนี้ผมยังไม่เห็นข่าวเลยเด้อสรุปผลการประชุมเขาเรียกว่าผลการสัมภาษณ์แล้วกันเนาะคุณลุงยังคงขึงขันแข็งข้อที่ยังคงปรับลดดอกเบี้ยปรับลดเงินเฟ้อลงให้เหลือ 2% นะครับทุกอย่างเลยออกมาดีหมดทุกอย่างฉะนั้นช็อตนี้นะเวลานี้อาจจะยังคงต้องเข้าไปดูปัจจัยอื่นที่ทำให้ทองเด้งบ้างเล็กน้อยนะครับต้องเข้าไปดูบ้างเล็กน้อยใช่ไหมบ้างเล็กน้อยเพราะว่ายังปัจจัยแรกมันจบไปแล้วเพราะเขาอ้อมเกินไปแล้วก็ตอบพอหลังจากตอบคำถามแรกจบคำถาม2ก็ประมาณนั้นครับก็ยังคงพร้อมขึ้นเงินเฟ้อพร้อมลดเงินเฟ้อและพร้อมขึ้นอัตราดอกเบี้ย2 ครั้งทำตามแผนหรือ interval นอกไม่ทำตามนอก table หรือคือไม่ทำตามนอกแผนอันนี้คือของลุงนะครับส่วนของป้าก็คือmeeting on meeting ดูข้อมูลอย่างเดียวแล้วค่อยว่ากันนะครับแต่ที่เหลือก็ BOJ ก็เรียบร้อย EJ กูยาวไปลูกยาวไปรอลุ้นครับรอลุ้นครับแต่อย่างที่บอกครับมันใช่เฟดจะพูดได้แต่สิ่งที่เราจะต้องกรองก็คือตัวเลขต่างๆจะเป็นตัวกรองว่าขึ้นแล้วจะโดนด่าไหมนี่แหละคือสำคัญง่ายๆเลยตีตะกะง่ายๆเลยตัวเลขต่างๆจะเป็นตัวกรองตัวเลขต่างๆที่เฟดเอาไว้ดูจะเป็นตัวกรองครับเป็นตัวกรองฉะนั้นพรุ่งนี้ก็ต้องเป็นตัวกรองอีก1ตัวกรองของสหรัฐอเมริกาก็คือการประกาศท่วมเครื่อง GDP นี่เป็นตัวกรองนะครับแล้วทำไมตอนนี้ทองขึ้นครับถูกต้องครับดอลลาร์อ่อนค่าอัตราผลตอบแทนพันธบัตรปรับตัวร่วงนะครับอัตราผลตอบแทนพันธบัตรของกลุ่มยูโรโซนและสหราชอาณาจักรร่วงหมดเลยนี่คือดอลลาร์เนาะเราไปดูอัตราผลตอบแทนพันธบัตรของกลุ่มยูโรโซนนี่ EU 10Y นี่ร่วงเห็นไหมร่วงใช้ข้อทำเฟรม1 นาทีนะครับของอังกฤษก็ร่วงธรรมดาครับอัตราผลตอบแทนพันธบัตรในโซนธนาคารกลางที่ยักษ์ใหญ่เมื่อกี้เขาเรียกว่าโฟคิงBOJ BOE ECB Fed นี่แหละโฟคิงถ้าจะมีเสริมก็คือธนาคารกลางแคนาดาแต่เนี่ยนี่โฟคิงนี่คือโฟคิงของจริงนะครับโฟคิงของจริงรอดูครับธรรมดาครับซึ่งตอนนี้เนี่ยก็ต้องไปลุ้นว่าอัตราผลตอบแทนพันธบัตรของกลุ่มยูโรโซนทำไมถึงลงเพราะว่าเนี่ยลงหมดเลยนะ10 ปี 2 ปีทองคำก็ต้องยกตัวขึ้นเป็นธรรมดาดอลลาร์เสริมด้วยก็คือดอลลาร์อ่อนค่าด้วยณวินาทีนี้นะครับปึ้งว้าวธรรมดาทองคำยกเหยียดขาบ่ายินดีด้วยนะครับถามว่าระยะสั้นได้ไหมโอ้มีข่าวอย่างวะ มีข่าวอะไรกันทำไมโป้งปังเลยตอนนี้โป้งปังเลิกเกินเพลินกูยังงงอยู่เนี่ยอะไรวะเนี่ยโป้งปังอะไรเนี่ยโป้งปังอะไรนี่ลูกไบเดนอะไรทำอะไรกันอะไรอ่ะเนี่ยอันนี้โป้งตอนนี้เลยนะวินาทีนี้เลยโป้งปังตอนเนี้ยดอลลาร์ก็โป้งปังแน่ๆหน้าช็อตเดียวกันขอดูทำเฟรม1 นาทีกันโป้งเนี่ยโป้งตรงเนี้ยวึดลอยไปก่อนขาบายินดีด้วยแต่ขาเสียเมื่อไหร่กูจะได้ปิดเนาะอยู่แถวนี้อีกนานๆไปเอาเดี๋ยวดอลลาร์อ่อนค่านะครับดอลลาร์อ่อนค่าธรรมดาครับทองคำยกตัวธรรมดาหุ้นนะNASDAQ นี่กับทิศกับ US 30นะยินดีขาบายินบานขึ้นไปเท่าไหร่วะเนี่ยนี่ถ้าทำเฟรม1 ชั่วโมงก็นี่เดี๋ยวนี้นี่เวลาเขาวิ่งเยอะเนาะกูจะตกใจเลยวืบซัดไป6 เหรียญแล้วโอ้แต่
0.01 ก็จบนะ 0.01 ก็เจ็บเหมือนกันนะเจ็บนะไม่ใช่ไม่เจ็บนะ 0.01 นะเจ็บไม่ใช่ไม่เจ็บไม่ใช่ไม่เจ็บไม่ใช่ไม่เจ็บโอ้ยดียินดีด้วยแนวต้านเหรอครับ1910ผ่านไปได้ยังวะแดชบอร์ดใครสนใจแดชบอร์ดติดต่อที่ไลน์1916ครับ1916ต้านแรกต้าน232ต้าน32ต้าน226ต้าน332ต้าน438เอาแค่นี้กัน16นี่16เพราะว่าอัตราผลตอบแทนพันธบัตรขอดูก่อนนะผมจะวัดกับอัตราผลตอบแทนพันธบัตรด้วย3.37ถ้าวืดลงมาตรงนี้หรือไม่ก็มาตรงนี้16แต่นี่มัน12เลย3 4 5 6แค่4เหรียญก็คือ400กี่เปอร์เซ็นต์วะเมื่อกี้วัดไว้อะน่ะถ้าสตาร์ทจากนี่มานี่ก็คือ 0.17 พันธบัตร10 ปีสตาร์ทจากนี่มานี่ 0.17 อ๋อใช่แล้วตรงนี้เองต้องเข้าใจก่อนนะความแรงของพันธบัตรกับความแรงของทองต่างกันนะครับพันธบัตรค่อยๆหย่อยทองเนี่ยปวบอะไรอย่างเงี้ยต่างกันนะต่างกันเราไปวัดเล่นๆด้วยครับแต่ว่ามันจะต้องเป็นค่า average หรือค่าเฉลี่ยของ2 ปีด้วยค่าเฉลี่ยของ2 ปีด้วยนำมาหาอันนี้คือวัดแห้งๆนำมาหา2 ปีด้วยนะครับนำมาหาอันนี้คือหน้าช็อต2 ปีและดอลลาร์ด้วยนะดอลลาร์ด้วยดอลลาร์จะลงถึงแนวรับนี้ไหมนำมาหาค่าเฉลี่ยโดยใช้3 ตัวณวินาทีนี้นะครับณวินาทีเด้งเซลล์นะครับยูเจโอ้ผมเก็บเซลล์มามากแล้วจนเหนื่อยแล้วลูกจนเหนื่อยแล้วจนเหนื่อยแล้วถ้าเข้า 0.01 ทุน10 เหรียญไม่เจ็บถึงแต่ถึงตายแล้วโอ้ถ้าเข้า 0.01 ถ้าสมมติทุน 0.01 ตายอย่างเขียดอ่ะไม่ต้องนับตอนนี้ติดลบ6แล้ว6แล้ว6 เหรียญแล้วติดลบ6 เหรียญถ้าเกิดกดเซลล์เงี้ยแล้วก็ลุ้นนะจะแตกไม่แตกเป็นพรุ่งนี้บ่าย 3ใช่ไหมครับใช่ครับประมาณนี้วันนี้ก็แนวนี้ไม่ต้องคือเขาเวลาเล่นหน้าช็อตนี้เล่นสวิงเทรดพอถ้าไปเจอข่าวหนักๆสวิงเทรดสต็อปลอสสั้นเน้น RR ยาวนะครับส่วนวินเลทก็แล้วแต่ความแม่นของมึง ถูกไหมคือเน้น risk and ratio ก่อนนะครับเน้นก่อนจานไม่มีอะไรครับอันนี้มึงสบายใจเลยเน้นก่อนเน้น risk and ratio ก่อนแล้วก็ไปวัดกับวินเลทของคุณเองนะครับว่าคุณแม่นแค่ไหนส่วนตัวผมเองเนี่ยไม่จบสักทีเนี่ยอยากจบนะเนี่ยลงก็ลงให้มันสุดๆไปเถอะเนี่ยอยู่ตรงนี้เองนี่เดียวเนี่ย1928ลงมาแค่เนี่ยผมคำนวณไว้ลงมาแค่70มีกำไรเขาเรียกว่ากำไรแล้วนะกำไรปลายนวมเลยนะปลายนวมแบบมันจะไม่ธรรมดาปลายนวมหนาเลยนะก็ไม่ลงเวลเทรดมาร์จิ้นคอที่ stop out กี่เปอร์เซ็นต์ว่ะไม่ได้ถามนะครับไม่ได้ถามไปลองสอบถามซัพพอร์ตเลยนะครับ stop out เนาะ stop out กี่เปอร์เซ็นต์บางเจ้าบางที่70-30แต่เขาเรียกว่าอะไรนะกระทิงดุอยู่ที่0 stop out 0แต่เวลเทรดมี stop out มีครับมีไม่ใช่ไม่มีก็ระวังด้วยใครที่เทรดระวังด้วยทองสมมติราคาทอง10 เหรียญนี่สวิงนะสวิงเทรดแล้วนะสวิงเทรดแล้วนะบอกแล้วนะสวิงเทรดแล้วนะครับสวิงเทรดแล้วนะครับประมาณนี้ขอบคุณทุกท่านมากอย่าลืมนะครับ
ใครอยากให้เราชนทุกเหตุการณ์พิมพ์ชอช้างใครเห็นเป็นประโยชน์พิมพ์ปอปานะครับก็รอดูว่าแต่ละครั้งแต่ละคราเนี่ยมันต้องมีการเกรงมือกันหน่อยโดยเฉพาะหลังๆนี้ในธีมของการขึ้นอัตราดอกเบี้ยหรือคงอัตราดอกเบี้ยไว้นานๆเนี่ยต้องเข้าใจก่อนนะว่าคนจะเกรงว่าจะขึ้นต่อไหมคนจะเกรงต่อละจะลงต่อไหมคนจะเกรงต่อละจะลงไหมคนจะเกรงต่อว่าถ้าขึ้นหรือค้างนานๆเนี่ยเกิดอะไรขึ้นไหมจะเกิดวิกฤตการณ์อะไรอัตราผลตอบแทนพันธบัตร10 ปีลบ2 ปีที่มันผมใช้คำนี้ได้ต่ำที่สุดในประวัติการได้เลยจะกลับลงมาต่ำที่สุดในประวัติการอีกแล้วก็คือ 1.6 ลบ 1.6 ซึ่งไม่มีการซึ่งเมื่อก่อนหน้านี้ไม่เคยเห็นปี 2019 ก็ไม่เคยเห็นแต่ร่วงนะครับร่วงอัตราผลตอบแทนพันธบัตร10 ปีลบ 2 ปีนะย้ำสำคัญครับบอกไว้เลยแบงก์มันจะไม่ชอบแบงก์จะไม่ชอบปี 2006 2007 2008นี่ก็ร่วงเห็นไหมต่ำที่สุดก็มีแค่ปี 2000 วิกฤตการณ์ .com ทุกๆครั้งเลยครับมันไม่เกิดอะไรก็เกิดอย่างนึงแหละถ้าอัตราผลตอบแทนพันธบัตร10 ปีลบ 2 ปีต่ำลงฝั่งนี้ฝั่งอสังหาเดี๋ยวไปคุยที่งานที่หาดใหญ่เดี๋ยวเล่าให้ฟังมันเกี่ยวข้องอะไรยังไงทำไมผมถึงบอกว่ามันต้องวิกฤตการณ์มันต้องมาเพราะมันมาทุกครั้งเลยครับมาทุกครั้งมาทุกครั้งฝั่งปี 1989 เป็น Great Depression ปะผมจำไม่ได้นะครับก็สำคัญเลยใครอยากฟังกด1นะครับก็สำคัญมากหุ้น Apple มีการฟื้นตัวขึ้น 1% หุ้นกลุ่มเทคฟื้นตัวขึ้นหมดเลยว้าวUJ ค่าเงินเยนอ่อนค่าไปเรื่อยๆครับมันเป็นเรื่องปกติธรรมดา EJ UJ GJ อย่างเงี้ยก็ถ้าค่าเงินเยนดันก็ดันไปต่อเนื่องนะครับเป็นเรื่องปกติธรรมดาครับส่วนดอลลาร์เนี่ยจะผันผวนบ้างเล็กน้อยเพราะว่าเยนเมื่อกี้คุรุดะชัดเจนเหมือนเดิมยังคงมีความชัดเจนในการใช้นโยบายทางการเงินเหมือนเดิมไม่เพิ่มเติมอะไรเลยนะครับขึ้นดอกไหมไม่ขึ้นกดเงินเฟ้อไหมยังไม่เห็นเขาว่าเงินเฟ้อจะลง 2% ไหมไม่เห็นผมยังไม่ได้ยินเลยเดี๋ยวผมจะย้อนกลับไปฟังอีกทีนึงเงินเฟ้อ 2% ไหมยังไม่เห็นยังไม่ได้ยินคำนี้เดี๋ยวย้อนกลับไปฟังใหม่ก่อนนะครับ UJ ฉะนั้น UJ ก็เน้นเยนอย่างเดียวนะครับลอยละลิ้วปลิวตามลมเดินจงกรมก็ไม่ลงลุ้นอย่างเดียวครับเหนื่อยไหมสิ่งที่กูเซลอยู่ก็คู่ EJ หนึ่งไงเซลข้างล่างมาแล้วไงเหนื่อยไหมสิ่งที่ร้องไห้กูติดมาแล้วหลายวันเรียบร้อยเรียบร้อยสำคัญเลยไหนนะขอดูหน่อยนะ AU ใช่ไหมชาดีดาวขอดูค่าเงินเองสกุลเงินออสเงินเฟ้อเขาลดลงต้องดูการส่งสัญญาณต้องดูรายงานการประชุมนะครับแต่ถ้า AU เนี่ยดูแล้วเนี่ยถ้าดอลลาร์ฟื้นตัวขึ้น AU ก็จะลงต่อเพราะว่าเงินเฟ้อเขาลดลงแล้วนะครับเงินเฟ้อเขาลดลงละขาดอยเนี่ยก็อาจจะเหนื่อยนิดนึงนะครับขาดอยขาที่3 ครึ่งมีผลอะไรไหมใครมาวะที่3 ครึ่งใครมาบาลานซ์ชีทปะสเตรทเทรดของธนาคารสเตรทเทรดของธนาคารกลางสหรัฐผลสเตรทเทรดของสภาวะวิกฤต
เป็นรายงานของธนาคารกลางสหรัฐอันนี้เพิ่งครั้งแรกนะเพิ่งครั้งแรกนะอันนี้บอกลงเพิ่งครั้งแรกนะเนี่ยฮ่าฮ่าฮ่าครั้งแรกครับสปีกเกอร์จบแล้วครับครั้งแรกครับโอ้กูต้องตื่นตี 3มาดูไหมเนี่ยผล stress test ก็คือผลทดสอบสภาวะวิกฤตของธนาคารกลางถ้าเริ่มมีผลทดสอบว่าสภาวะวิกฤตเริ่มมีทองคำจะขึ้นแต่ถ้าไม่มีเลยโอเคสบายของเรายังทดสอบแล้วว่ายังไม่มีการทดสอบก็คืออาจจะเอาตัวเลขเขามาประมวลผลหลายตัวเลขไม่ใช่ตัวเลขบายเซลทองนะไม่ใช่นะเป็นรายงานครับเป็นรายงานออกมาจากธนาคารกลางสหรัฐครับครั้งแรกด้วยใครอยากอยู่ด้วยกันถึงตี 3ครับกด 3น้ำตาจะไหลน้ำตาจะไหลสีไข่หน่อยตายอันนี้ผมเพิ่งเห็นครั้งแรกเนี่ยคือโดยหลักเนี่ยมันจะไม่มีในตารางนึกภาพไหมวันนี้ตี 3ก็คือคืนวันนี้ตี 3ถามว่ากูจะอยู่ถึงตี 3ไหมตายอย่างเขียดละเมียดละไมดีๆไม่ไหวจะเคลียร์บิตคอยจะลงเมื่อไหร่ครับหุ้นมันขึ้นนี่ไม่น่าลงแล้วครับช่วงนี้บิตคอยวิ่งตามหุ้นนะไปดูหุ้นกลุ่มเทคนะเพราะว่าเมื่อกี้เนี่ยป้าเขาแวะด้วยนะป้าเขาแวะสกุลเงินดิจิตอลด้วยนะป้าแวะสกุลเงินดิจิตอลด้วยนะสำคัญนะสำคัญนะแม่คนเราหน้านักมันหน้านักแม่เดี๋ยวนะแป๊บไหลไม่หยุดแล้วเด้งไม่หยุดเลยเฮ้ยเด้งไม่หยุดเด้งต่อไปในใจเรียกเด้งไปนะครับฉะนั้นวันนี้ไม่น่าจะมีอะไรแล้วนะครับ2 ชั่วโมงที่ GJ ครับ GJ ย่อตัวต่อครับแค่นั้นเองนะครับ GJ ย่อตัวต่อนะครับก็สำคัญนะครับในหลายเรื่องที่เกิดขึ้นนะครับที่ฝั่งของเฟดฝั่งของ BOJ นะครับฝั่งของคุณป้าที่บางเรื่องเนี่ยที่บางเรื่องสำคัญบ้างไม่สำคัญบ้างนะครับแต่ว่าเอาโดยหลักคำถามสุดท้ายแค่นั้นเองเอาโดยหลักคำถามสุดท้ายนะครับถึงเรื่องเงินเฟ้อและเพราะว่าผมจะแวะทางทองทางดอลลาร์ก็ลองดูครับโอ้โหแต่น้ำมันไปเรื่อยๆเว้ยนอนฟาร์มเป็นยังไงครับหมายถึงว่าเขาแต่งตัวเลขไหมครับอย่าใช้คำว่าแต่งตัวเลขเลยลูกใช้คำว่าการสำรวจที่เพิ่มเติมอย่างนี้ดีกว่าการสำรวจเพิ่มเติมปีนี้ UJ จะลงไปถึง135ไหมครับต้องรอลุ้นเพราะว่ามันมีคำถาม1 คำถามก็คือคำถามว่าจะใช้ yield curve control ไหมจะใช้ yield curve control ไหมผมฟังคำตอบไม่ทันแต่เหมือนไม่ได้แตะนะครับฟังคำตอบไม่ทันเหมือนไม่ได้แตะนะครับเดี๋ยวขอไปฟังซ้ำอีกรอบนึงก่อนนะฮะสบายแต่ถามว่าจะถึง135ไหมภาวนาเลยอูเซล EJ มาเรื่อยๆค่าเงินเยนขอให้มาเรื่อยๆนะประมาณนั้นค่าเงินเยนขอมาเรื่อย
ไงจันอยู่ที่3ไว้ก่อนนะครับไว้ก่อนให้ทำงานอย่างอื่นบ้างเถอะเจอกันที่ทุกช่องทางนะครับโดยเฉพาะช่องทางนกนะซึ่งเดี๋ยวผมขออนุญาตไปรื้อฟื้นสิ่งที่เขาพูดกันนิดนึงก่อนนะครับลองไปฟังซ้ำแล้วจะลองดูว่าจะมายังไงเพราะว่าหลายๆสำนักก็มาฟังซ้ำก่อนที่250มาไหมครับที่250ไปดูที่แอปนกไปดูที่นกกูจะโดนอีกแล้วฉะนั้นขอบคุณทุกท่านมากครับราคาทองคำก็พอละเบาๆได้ละนะครับเบาๆได้ละนะขอบคุณทุกท่านแล้วเจอกันวันพรุ่งนี้ใครอยากเล่าชนพิมพ์ชอช้างเพราะ 19:30 นาทีเป็นดัชนี GDP นะครับแม่หนักเลยดัชนี GDP วันศุกร์อีกมีคอ PCE อีกสนุกสนานสมราฮ่าเฮกันเลยทีเดียวนะครับสวัสดีครับเดี๋ยวนะสวัสดีแล้วเนี่ยฝั่งนี้ยังอยู่บาย